Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, Aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Shabuya ku Subway su seafood subsnan nobo. Tres reseta inspirá p'e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Esoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na SVB San Nicolas i SVB Eagle di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Informashon kon pa apliká pa penshon. Guia kon pa download Mi Penshon app. Kalkulador di penshon. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur lokual bo ker sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle i SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Team up ku Nagico i score! Disfrutá di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo! Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfrutá di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa Norte Bon Tire. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djamars y nos ta preparando pasobra nos ta preparando pa concierto e djasabra aki dia 28 di mart. E concierto lo bay ta. Ban come un rato, ban gloria, ban saborea un bon cuminda paso awe na Olive Garden e spicy three meat sauce ta warda bo e pasta. Bin come dushi aya na Gloria. E PF Chang tambe ta warda bo. Tambe Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, e Starbucks ta for traen pan caba, Starbucks ta warda bo. Asina ta nos ta warda riba bo aya na Gloria. Bin bishita nos un rato. Tambe mi kier acorda bo ariba Taco Bell. Awe ta djamars, awe ta Taco Tuesday. Bin come bo taco. Bin saboria, cumpra bo combo, agrega un taco pa solamente un florin cu 50 cent. Anto esey no ta tur shownan. Esey no ta tur pasobra taconomico sta on tambe. Si, come bon paga menos. Esey ta na Taco Bell, e fast food di mas barato esun di mas dushi. Grandi chikito ta gusta come Taco Bell. Ritz tambe t'ey. Ritz Sabaneta, Ritz LG Smith Boulevard, Ritz na Dakota, Ritz na Bubali ta warda riba bo cu un special, un cuminda cayente sabroso awor aki. Urataka Center tambe ta ei pa bo ku kuminda kayente awe merdia. Bin kome na Urataka Center, saboria bo chicken wings, bo pizza masha popular mes ku tin na Urataka Center i a boke di serbes. Pero awe merdia bo tin gana di kome un special, un kuminda merdia, un lunch, nan tine prepara pa bo. Anto bo mes sa. I na Ritz bo lubida bisa bo ku nan tin e super masha dushi mes, super pa bo lembe i saboreá. Esei ta na Ritz ku ta keda na Edgespet Boulevard, Dakota, Sabaneta i tambe na Bubali. Figo! Figo ta keda pegá ku Ritz na Dakota. Abo tin gana di kome pasta? Bo mes por krea bo mes un pasta. Pizza tambe nan tin pa bo. Bin kome na Figo awor aki ku ta habrí pa bo saboreá pasta i tambe si bo kier te ku anochi tambe nan tei pa sirbi e pueblo di Aruba. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café, sí, Terras Bar and Café ta habri sinkor. Anto ora ku nan habri, kuminda ta kumsa lora i tambe e drinks. Kòrda ku nan tin un special di sinku pa shete ariba e cocktailsnan. Nos ta warda bo na Sabaneta, pega ku Ritz, Sabaneta. Red Fish! Hey! Red Fish ta habrí. Piská bo ke kome? Bin Red Fish. Ariba Sasaki, Orange Plaza. Nan tin tambe kabaron ku batata ku coleslaw ku su glas di biña. Nan tin pa bo e piská kòrá hent'é. Bin un rato. Nos ta warda bo aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki i ku ta warda ariba bo na es momentonan aki. Tambe Aroneis den Lifen. Djesun florin ku sinkuenta sèn, bo ta haya bo tayó di kuminda ku ta warda riba bo aya na Aruneis, den Lifen. Bo dilanti asina aki nan ta saka e kuminda pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon Restaurant. Yama nan 582 49 50 i pasa buska bo kuminda na Kowloon Restaurant òf bin kome den nos dining room. E cut small, beef cut small, chicken cut small, tur ta warda bo. The Grand Fish, dilanti di Seaport Casino, ta warda riba abo. Dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish, cu ta warda abo cu nan special merdia y nan menu amplio cu nan tin pa abo for di momento cu bo drenta na The Grand Fish. Subway! Eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Anto e seafood subsnan ta warda riba bo p'e temporada di cuaresma. Breaded Fresh and Ranch, Chipotle Tuna Crunch y tambe Crispy Seafood Bliss ta warda riba bo na un di e Subwaynan awor aki. Café Marily Cuminda crioyo arubiano, e stobá cu bo ta buscando. Ora bo pasa retondenan, e retonde despues di Santana na na playa, den Calle Ernesto Petronia, manera bo pasa e prome retonde bo ta yena bo man drechi. Marina Pirata ta cera awe, pero mañan nan ta habri. Mañan nan ta habri y nan ta warda riba bo na Marina Pirata seis or di atardi. Kentucky Fried Chicken, epa, finger licking good, masha dushi mes galiña ta. Esey ta Kentucky Fried Chicken cu ta warda riba bo. Corda cu nan tin e double down, esakinan na di pan, ta dos pida galiña ta bira e snechi pan pa bo. Anto ben mey dje keshi cu saus cu bacon, masha dushi mes. Bay purba e double down di Kentucky Fried Chicken awor aki. Y corda riba e two piece, three piece, five piece, nine piece. 15 piece y tambe bo ta haya e 21 bucket piece. Tur esaki nos tin pa bo aya na Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia para na 55 mil florin. Loto 5, 110 mil florin y cu 4 florin bo por gane. E Mini Mega Plus. Pa awe djamars ta pará na 580 mil florin, mas ku mei miyon florin. Kòrda hunga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí i tambe hunga bo sorteo bo sorteo di di bo ta haya bo lucky tree wega di katochi, dal bo multi extra riba dje i bo ta multipliká e premionan ora ku abo gana. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Akinan nan ta print Tur color di shirt cu bo ke, nan ta print loke cu bo kier, nan tin e cantidad cu abo kier y e size tambe cu bo kier. Tur esey na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Awor merdia, cuminda cayente ta warda bo. Dushi amo, e special di merdia ta warda riba bo aya na Eden Garden. Fo'i mainta ocho or nan ta habri cu un tremendo desayuno, koffie, amor perfecto, un te, un lugar pa bo pasa durante dia, saborea un koffie, saborea un pida bolo y come dushi tambe te cu seis or di atardi. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center, cinco or di marduga nan ta habri. Bin haci ehercicio y tene bo curpa den condicion aya na Hardcore Fitness Center cu ta warda riba bo. Tambe Bingo Aruba, tur djadomingo abo por hunga bingo. Sí, hunga bingo. Cinco dja tardi caba bo por hunga bo bingo di Bingo Aruba, cumpra bo ticket, Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Caya Grandi y si bo kier pa nan deliver bo carchi bingo pa bo, entonces ta dies wega, bo ta yama seis 99 99 dieskuater y cla bo ta. Cerbes Balashi. Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional. Tapa cora. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. Snack perfecto pa tur momento. Esey ta di Pringles, si, Pringles. Anto sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell. E bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e cuminda pa bo mascota. No lubida, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow, Puppy Chow ta p'e cachó. Semper cumpra Purina pa bo mascota pa nan biba bon. Prolift, Forklifter y Pallet Jack. Esey ta di Prolift nan showroom ta keda na Eagle Bowling. Wak nan ki nobo nobo pa bo haci uso di djele ora cu bo ta bay baha carga etc. Etc. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger ta masha importante, p'esey haci uso di e servicio di Laboratorio Familiar, test di sanger pa check bo colesterol, triglicerides, testnan di suco pa preveni diabetes y tur esaki ta loke nos por haci pa bo na Laboratorio Familiar. Aruba tambe mi kier acorda bo mesora ariba loke ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. E casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Tambe e corda ariba Molen, ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta e ambiente cu tin aya na Molen. Pafo tin un truck Ku ta habrí i abo por saboreá tambe bo komida den oranan di mardugá. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Ta di Birkenstock Store. Esei ta Footfit i Birkenstock. I pa kuido di pia, Backstage Salon ta warda ariba Abo. Mientras tanto, cu nos ta informando bo riba diferente desaroyo, nos tin nos coleganan caba ya prepara aki na waf di Playa. Si, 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 na Paardenbaai, paso tin un informacion di ultimo ora cu ta drentando y nan ta para eynan y nan ta bay duna bo e informe na e momentonan aki. Adelante coleganan, kico ta pasando ey den waf di Playa? Tres, dos, un. N'e momentonan aki nos ta para lo largo di Bushiri, playa Akinana y caminda nos ta ricibi informacion cu e embarcacion, cu un barco crucero di cu ta carga e nomber Serenade of the Seas di forma di emergencia mester drenta haf aki na Aruba cu un medical emergency. E medical emergency aki ta algo bastante serio cu nan mester desvia for di e ruta cual nan tabata bayendo y pa por aborda akinan na Aruba. Nos tuma nota ku ya kaba loods tabata riba e barku i tabata tini tambe un boto di guia di apa ku tabata dilanti di e embarkashon aki. Embarkashon bastante grandi kual ta kargando sigur un kantidat di 1200 pa 1500 pasahero i por tuma nota ku vários di nan ta riba dèk. Ya kaba nos a komprondé ku riba tereno di apa ya personal di IMSAN pa loke ta servisio di ambulans ta na e sitio pa di e forma aki nan por tuma e pashènt aki over i bele na Servisio di emergensia di Horacio Oduber Hospital ku ta keda na Sasaki no muchu leu for di akinan. Na bordo nos a komprondé ku ya kaba enfermeranan i tambe e dòkter na bordo ta atendiendo ku e pashènt akinan di pasahero. El a pasa awe den oranan di awe mainta, mèrdia, pa komo bira un pashènt na bordo di e embarkashon aki. Embarkashonnan aki semper bai tini asistensia médiko, sala di emergensia tambe un ziekenboeg na bordo pa ora algu sosodé ku e pasaheronan aki mirando ku ta alrededor di 1500 persona ta riba e embarkashonnan dje tipo aki. E barko aki ta unu ku sa yega nos haf akinan di Aruba Un tiki mas pariba, pero n'e momento aki el a desviá for di su ruta manera nos tin entendí, pa bini ku un kaso di emergensia. Ki e kaso di emergensia aki ta, nos no sa eksaktamente, lo ta algu di super emergensia ku no por wòrdu atendé si na bordo di e embarkashon aki, e krusero, i a pidi pa haf akinani, pa havenmeester duna nan permit pa di forma di emergensia nan ba akinan. Nos no sa tampoko ta trata di un persona maskulino òf femenino den e kaso akinan. Ami ta Godfried Arm, for di Playa di Bushiri na kustlijn zuid aki di Aruba pa Enfoke. Bek pa studio. Danki koleganan, esei ta na waf di Playa, ta na momento ku riba kanal 16 di VHF Radio Marino ku e kapitan di e barko aki ku tabata piloteando e barko aki na e momentonan ei a bati alarma ya kaba na algun mia for di distansia di Aruba pa notifiká e Kuststation di Aruba, Aruba Ports Authority, ku nan mester desviá for di nan ruta ku e mílesnan di turista a bordo pa motibu di un emergensia. Sa tin situashonnan kaminda ku helikòpter di Kustwacht ta saku man i ta bai buska e pashèntnan ku tin un òf otro komplikashon ariba na momento ku nan tin problema ariba lamá. Pero den e kaso aki, a escoge pa e barco mes desvia di su ruta y drenta waf di Playa. Serenade of the Seas ta e barco y ya foi trempan un rato pasa of un par di rato mas prome ariba e VHF, VHF Marine Radio canal 16 tabata e canal cu emergencia ta wordo bati. E ta wordo ta notifica pa prepara tur hende na tera pa cu e yegada di e Barco aki na momento cu e drenta waf pa bay cu e turista of atende cu e paramediconan di ambulans atende cune y transporte pa hospital pa despues wak con e lo sali bek y continua su ruta pa su siguiente destinacion. Nos tambe keda pendiente pa cu mas informe rond di e situacion di emergencia cu a presenta den e area di waf di Oranjestad cu entrada repentino di un barco crucero. Mientras tanto nos ta bay continua cu mas informacion caminda cu Island Finance ta corda bo cu nan tin e prestamo cu abo ta buscando. Bo ta buscando un prestamo, bo mester poco placa fia den pura, esey no ta problema pasobra Island Finance t'ey pa yuda bo. Island Finance tin e prestamo cu abo ta buscando pa asina bo bay Hasi bo soño bira realidat, sea un biahe òf trabounan ku bo ke hasi òf logronan ku bo falta pa hasi ainda pero falta finansas, awèl Island Finance tin e préstamo pa bo. La Moderna ta e pakus di e pueblo, nan tin paña pa henter famia, flus pa mucha, flus pa adulto, tur e pañanan aki bo ta haya na La Moderna. Tambe nos tin deskuentonan speshal riba sapato pa mucha, ku ora bai buska di bo. Tambe bo ta haya pa hende muhé, pa mucha muhé. I tambe adultonan femenino, nos tin pañanan bunita pa hende homber, e bermudanan den style ta warda riba bo aya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba, caminda mama, tata, yu, tur hende ta drenta y sali bon bisti. Wing Tun Home Center ta warda riba bo, Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, e ta keda net dilanti Top Car aki na playa. Nan tin lay away plan caminda bo ta paga poco poco, ta un prijs nos tin. Nos no ta cobra interes, nos tin kashinan bunita, nos tin cama di tur size, nos tin seti sala, seti comedor, sofa, Tur tipo di wea, tur tipo di tayó, si ta pa bar, restaurant, tur tipo di glas pa pa tur tipo di bebida. Bin serka nos, bo mester konan kortina pa baño, bo mester tambe di bakinan pa pone e pañanan pa bai laundry of otro bakinan pa warda kos, osterizer y cantidad di kos mas nos tin pa bo. Bo ta bin cana den pochi mata y etcetera. Bo ta bin cana den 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 Wintun y bo ta keda cla mesora cu tur loke abo tin mester. Cool Squad San Nicolas ta keda y nan tin e airconan. Cu alabon nos ta den un celebracion ke Dubai pasobra maart ta e luna nacional. Anto Cool Squad tin bo airco na prijs special. Nos ta invita bo pasa. Nos ta net schuin tegenover di Filomena College na San Nicolas. Anto nos por pasa, pasa cerca nos y nos ta ahí pa atende bo y pa yuda bo. Candle Oil, e miho azeta, e boter cora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Busca di bo, busca di bo pasobra tur loke Motor di auto, motor di boto, transmission, gear oil, e miho azeta ta candle oil. Big Wheel Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario y Super Four ta di Big Wheel Lottery. Nos kier aprobecha mesora tambe den nomber di nos Compania pa manda palabranan di forsa tambe un biaha mas. Mi no ta tei ayera, pero mi ta sinti mi mes den un situacion cu mi tin cu manda palabranan di hopi forsa na henter e famia di Bequi Lottery cu e fallecimento di Felodor ayera den un forma repentino. Na henter famia, staff etc. Hopi forsa cu e perdida y cu nan casa, nan yiunan y cu e alma di Felodor descansa. Ecotec, e bakinan di sushi ku bo ta buskando, ta warda riba bo. Esei ta Ecotec, baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas. Tambe bakinan komersial, nos tin bakinan residensial. Yama nos awe, yama Mister Bucket awe. Alto Car tin loke bo ta buskando pa loke ta outonan eléktriko, outonan ku ta laga bo spar pasobra bo no mester service mas, bo ta djis Pone koriente, e auto ta charge i bo ta move riba kaya, bo no mester tank gasolin mas, na dje konen ei bo tin ku hasi. P'esei, Alto Car ta warda ariba abo i nan t'ei pa yuda bo ku e mihó auto ku abo ta buskando ku un deal hopi hopi spesial. SUV, sedan, tur tipo di auto Alto Car tin pa bo. Pasa buska di bo awe i bin test drive tambe si bo ta deseá. Kampion tin piská no. Kampion tin pargo. Ey, piská ta bai manera pan kayente. Ey, e hendenan ta gustando e tuna no. E tuna sabroso kampion tine i hende ta bahando riba dje pasobra nan a ripará ku ora nan dal e tuna ei e ta baha bon mes. Anto tambe nan tin pargo, nan tin mulato, konofes. Bin buska di bo na Kampion Self Service. Nan ta warda riba bo. I. Nan tin siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, tur ta wardá bo na kampion. I e frionan tambe ta ei. Frionan, frionan, sí, sí, e frionan tambe ta ei. Buska di bo na kampion. Smart System Security, e alarma, kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta di Smart Systems. Smoke detector, patruya riba kaya ku ta yega mesora i atendé ku tur situashon ku tin. Esei ta Smart System Security. Oxi Plus, Kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Esei ta Oxi Plus. Anto kumprando na Botica Dakota bo por gana breakfast for two. Kora bon, e ta bon pa abo ku tin suku. E ta bon pa abo ku ta ya grip tur ora, e ta tene grip leu fo'i fo'i bo. E ta bon pa kontrolá bo kolesteròl. E ta bon pa hopi kos. P'esei bebe Oxi Plus, biba salud i rèk bo bida. Kooiman, Hey, materialnan di konstrukshon pa arma bo kas paden i pafó ta na Kooiman bo ta hay'é. Nan ta habrí di djaluna pa djasabra di shete pa shete. Anto ariba djadumingo nuebe pa dos. Pasa na Kooiman, nan ta warda riba abo pa asina abo buska tur loke bo mester pa kaba ku bo kas. Sèt, nan tin modelonan di baño, kosnan pa baño nobo nobo. Tur esei Kooiman tin pa bo. Pasa bishita nan un rato. Vèrf tambe. Nan tin pa bo na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine t'ei tur dia pa sirbi e pueblo di Aruba. Aki mes bo ta haya ke pasa ku tin awor aki lunch i dinner ta warda bo. Bin kome awor aki merdia na ke pasa. Bai na Café de Plaza. Nan tin breakfast, lunch, dinner. Nan ta habri di mainta te ku anochi. Bai tambe si bo ta desea bishita un rato Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Einan tin tur e areanan nechi asina aki. Kanti awa, kome algo, dal un drinks, tur esei por tuma lugar aya na Surfside Beach Bar. Si bo ta bai banda di area di hotel, nos tin nos restaurantnan einan tambe. Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch, dinner. Of tambe, si bo kier, bo ta saborea bo pisca na bo saborea bo pisca tambe, trankil, saborea bo pisca na Fishes and More, bo ta haya tango pa bo carni, sopranos pa bo pasa ratonan dushi, y si bo ta bay banda di lama mes, bo ta haya hadicurari cu mumba. Tur ta habri y ta warda ariba bo. Airtec ta warda riba bo. Airtec, ora bon, Airtec tin e airco nobo. E ta na playa. Sí, Curistraat dos. Yama 583 9944 y e airco ta yega cerca bo of bin cerca nos, bin cumpr'e y bo ta bay cune. Tur esey ta servicionan cu tin aya na Airtec cu tin e airconan Midea ariba un prijs hopi, hopi special. Apex na Barcadera, Santo pa basha, Santo pa pleister, cement tambe. Fresco, empaketá na Aruba. Tambe bo ta haya na Apex, nos tin pa bo, pasa bishitá nos un rato pasobra nos tin bloki, pavers, klinkers. Yega serka nos, nos mes ta deliver tur kos pa bo. Post Aruba NV. Ademas di ta den e selebrashon nashonal di luna di mart ku stampianan hopi speshal, tambe na Post Aruba NV. Nan kier akorda bo mesora ku nan tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Ke men Nan ta handle tur kopa bo bo negoshi pa loke ta korir i bouda. Tambe, si bo ta deseá, nan tin e servisio tambe pa abo di online shopping. Sí, sí, e-post. Shop online ku e-post. Unda ku ta bo por shop online, unda ku ta, ora ku nan yega, nan ta deliver pa bo. Blossoms Restaurant, Blossoms Restaurant tin kumindanan masha dushi mes. 586 3388 Ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant ku ta warda ariba bo. Awe sin kor, bo dilanti nan ta kushina. Mesa di tempeñaki. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, no duda i no keda sin yama un seis sinku. Yama nan pa nan bin dokumenta e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, Tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. A to Z, Roof and Home Restorations. Si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, tuma contacto cu A to Z mesora, mesora. Pasobra nan ta kita dak, pone dak, traha dak, tur cos cu tin di haber cu dak, nos ta handle y nos ta haci trabou di construction tambe. Esey ta cu A to Z. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edificio abou. Tur esei ta servicio cu nos ta duna y nos ta bende santo tambe. Nos tin e Caliche Mix, un producto perfecto pa fundeshi, Unwashed Mix Stone, nos tin e manera bo bisa bo Caliche Mix tambe y tambe Granite Stone. Tur esaki ta materialnan aproba pa trabounan di construccion na Aruba. Yama nan, nan ta deliver pa bo. Office Systems, e supermerkado pa tur kos di ofisina, ordeners, manera bo ta mira di e koló ku bo ke, pen, potlood, markers, nit machines, agenda, notebooks i un kantidat di kos mas ku nan tin pa bo na Office Systems Aruba. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda ariba abo. Yega mesora na Frankrijkstraat, einan nan ta situá. Tambe nos tin tur loke ta e mobilario, nos tin e stulnan di sit on this Tambe ta warda riba bo i lesa na desknan adjustable pa bo. Esei ta na Office Systems. Nagico! 191 ta e number di emergencia si abo ta sigura na Nagico. Pero bo por sigura bo vehiculo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe. I corda cu abo bo por score, si, score den mundial cu Nagico, si, i gana un television Smart TV di 65 inch. P'esei, si bo ta kliente di Nagico, bo tambe ta gana premio henter aña. CarQuest ta warda riba bo. CarQuest tin tur loke bo mester pa laba auto, tapijt pa auto, wiper, tapa di wiel, bateria, taira, tools y un cantidad di cos mas pa service auto. Bin cerca nos na Piedra Plat, nos ta situa un lugar carga cu cosnan cu abo tin mester pa bo auto tambe ta bon cuida. Nos ta bende piesa tambe. Bin serka nos. CarQuest ta Piedra Plat. Fast Ticket and Branch. Ticket bo ta kumpra bo bai biaha. Awel, dilanti pegá ku Wendy's bo ta haya packages 24/7. Ei den ta e ofisina di Fast Ticket and Branch pa bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Yama nan si bo ke mas informashon na 583 5353. Ecogas tin e bòter di gas chikito. E bòt di gas chikito Ecogas tine pa bo. Ecogas ta keda na Tanki Flip. y tambe na San Nicolas. Drive thru bo ta pasa, paga na bentana, nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Tambe Aruba corda riba Yuca Restaurant. Yuca! Yuca Restaurant ta ey pa bo. Caribbean Seafood and Grill. Esaki ta e restaurant di Yuca Restaurant. Ey, nan tin un menu nechi pa bo. Pasa bishita Yuca Restaurant patras di Royal Plaza, patras di Royal Plaza den Havenstraat. Un lugar, restaurant nobo cu tremendo cuminda, ah. Ku abo ta buskando un Caribbean Seafood and Grill restaurant ku ta warda riba bo i esei ta Yuca Restaurant. M'a purb'é i m'a gust'é i nan ta warda ariba bo. Laga nos kuminsá ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba awe. Laga mi dal un slòk aki. E sabroso ki ta. Dushi mes. Um, algun informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba awe ta e desaroyo rond di e salud di Alexander Flores. Tur dia nos ta monitor e salud di e hobencito aki, angelito aki di sinku aña i kada dia nos ta mirando un un adelanto positivo den su salud. I pa nos esei ta konta, esei ta importante. Anto, um, akinan bo mira imagennan resien di e salud di Alexander Flores. E tabata un hoben ku a bai den koma, ku a keda dianan largu den koma. I e mayornan um, ta huntu kuné, mama i tata. Bo ta mira ya kon e ta desaroyá, kon positivo e ta desaroyá. Esei ta, e ta huntu ku su mama i su tata. I akinan e ta komprendé ku e ta sinta na bentana i e ta wak e e bonita bista pafó. Tata ta entretené. Ke men Alexander Flores, Alex ta sigui trep pa asina train pia i e kanamentu. Miéntras ta sigui train ku Nele, nos ta pendiente pa un siguiente evaluashon tokante su situashon, su progreso i su rekuperashon. Alex a haña dos regalo den wikènt i pa kasualidat ta dos peluche di kapibara. Kapibara ta un peluche masha popular mes na Colombia. Esaki el a haya danki na Tanchi Roseanne i Tia Laura. Alex su hòbi preferí e dianan aki ta sinta bou den skina di kamber ku bentana habrí pa sinti e aire friu i atmirá e bunita paisahe di Bogotá. Awor ku por fin e mag di bolbe hap kos dushi, el a purba vários pa asina selebrá tur su logronan. Por último, nos ta wak e hari mas kada dia ku ta pasa, spesialmente ora e ta papia ku su ruman Ariana. I esei ta loke ta hasi nos kurason mas kontentu ku nunka. Pues esaki ta pues algun informashon ku mayornan ta pone pa asina tur hende sa kon ta bayendo ku e salud di Alexander Flores, un hobencito di sinku aña ku a haña su mes den un situashon ku ningun hende tabata deseá, pero ku danki Dios ku ku e dòkternan na Colombia a logra yud'ele pa awor e ta moviendo bek ariba pia y ya caba ta disfrutando hunto cu su mayornan pendiente e ultimo desaroyonan pa finalmente e bolbe Aruba. Kimen pronto nos lo mira, nos no lo mira Alexander Flores ta cana, pero nos lo mir'e core. I huntu ku su amiguitonan, huntu ku su ruman muhé ku ta stim'é masha hopi mes i ku ta masha pendiente p'e, nan lo mir'é bèk na Aruba disfrutando manera semper e tabata ta. Pues esei ta un bon notisia ku nos ta hayando kada biaha sumamente bunita for di Colombia pa loke ta e salud di Alexander Flores. Pa loke ta otro informenan tambe ku nos tin na momentonan aki ku nos kier informa bo, Minister Dowers segun por a komprende ta trahando riba un solushon duradero pa e situashon di Parkietenbos. E mandatario tabata di bishita aya na Parkietenbos i e Minister di Hustisia, Integrashon, Transporte Públiko i Energia a bishitá e dump di Parkietenbos despues ku siman pasá vários habitante di e área a ekspresá nan preokupashon pa e holó fuerte den e zona. Naturalmente ku tur derecho nan a a keha i esei ta motibu tambe ku e mandatario a bai personalmente pa topa. ku e persona ku ta enkargá ku e departamento di AWSS ku ta anda ku e proseso tambe na dump tambe pa loke ta asunto den e ta utilities i ku ta handle ku e proseso di e kimamento di restonan di mediko, restonan tambe di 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 RWZI etcetera i e holó tabata insoportabel den e besindario ta tin algonan ku no a kana bon pero den momentonan aki ya kaba tin desaroyonan tumando lugar pa pa baha e problema di holor ku ta molester pa e besindario. Pues e mandatario a bai personalmente pa bin tira bista riba e preokupashon p'e holó fuerte den e zona. Esei ta loke Minister Dowers a bai hasi na e área di dump. Tambe den oranan di anochi den fin di siman un grupo di persona a bai pasa den un un algun grupo di persona ku a bai disfrutá di e kompetensia di Mens Erger Je Niet na sentro di bario Brazil. Ora ku nan a sali bai bèk na nan outo, a erger nan mes. No ku e mens erger je niet, pero ku loke ladronnan a hasi. Ladronnan a kibra diferente vehíkulo pasobra nan tabata disfrutá di weganan di mens erger je niet paden i pafó ladronnan Tabata di fiesta kibrando diferente auto, hasta a corta man den e kibramento, a corta man laga sanger ta ta atras diferente caminda. Polis a bin y nan tin atencion pa e situacion pa asina saca afo cua ta e ladron cu ta moviendo rond di banda y cu ta trece un intrankilidad cu ya caba cu situacionnan asina aki bo no ta yagana mas di bay bishita un of otro club pasobra pafó mientras cu abo ta disfruta paden sanamente pafó tin ladronnan ta busca manera di kibra bo vehiculo. Tambe tin kehonan ta drentando y esaki ta relaciona cu e porconan riba dos pia, porconan humano, manera cu ya caba nos a menciona, nan ta tirando sushi dilanti un cas den e area di Tankileinder 131 B. Por ehempel, na altura di Speed Garage, nan a capta con e hendenan ta corta mata na e garage aki, anto bay coge y bay bente lastr'e den su baki y tira e matanan ebou mes den e area. Esaki no ta forma di biba. Din con bo ta bente den bo mes un cura? Ke men na Speed Garage nan ta lastra sushi, corta mata, anto bay tira nan ariba un otro tereno. Nan ta crea dump dilanti di cas. E biaha aki nan a logra capta algun imagen di esnan cu ta na Speed Garage ta corta of den e areanan aki, den e zona di Speed Garage, anto nan ta bay corta mata, anto bay bente, aki nan ta laga e benta. Mi ke men dikon bo ta bent'é den bo kurá? Bent'é den bo kurá no. Dikon bo tin ku bai kohe konan aki bai benta nan den kurá òf den propiedat di otro hende? Esaki no por. Anto spera ku outoridat, Bureau City Inspector etcetera tira bista ariba e komportashon aki. Tambe na altura di Yukuri tambe ta pidi hendenan pa stòp di tira sushi. Sakunan di sushi A topa ku tas blou, ku bòshi di sim card i tambe informashon i tambe badge. No por a mira ken a tira sushi. No a mira, pero el a pasa den wikènt. Kantidat di sushi, sofá, sushi, sakunan, etsetera, pero den e proseso a topa ku vários material ku Ta konan ku por yega na esnan ku ta responsabel. Por mira batchnan, probablemente ta kompanianan kontratistanan ku a traha den Setco etcetera. Anto awor bo ta wak tur e batchnan, tur e konan aki, sim kartnan di e trahadónan, di e telefonnan, tur bentá e ideanan ke men esun ku ta handle e konan aki a djis paga un hende, probablemente, i e hendenan aki a koi tur e konan aki bai benta nan den un mondi nan yukuri. Anto esaki no ta aceptabel. Ta bini cu ta compania di construccion etcetera tin kinan diferente nomber ta sali, Antonia Zanti, general manager, batchnan di e trahadornan cu ta traha. y cu ta hende cu ta traha compania y cu awor ta haya nan mes tur nan conan tur nan nan conan personal debi na e maneho di deshaci di sushi dje compania awor na tur nan conan personal ta benta den mondi y cu ta sushando hunto cu e medio tur e sushedadnan nos isla. Ban spera cu autoridad haci algo haci algo kinan bo tin material pa bo yega na esnan cu ta kometé e aktonan aki. Ban wak si por yega na e esnan ku ta responsabel ku bende sushinan aki na na Yukuri. Tambe na Ponton 87 C atencion, atencion esnan di AWSS of DOW mi ta kere tambe, DOW tin un tapa di riool, ok, tapa di riool ku ta Na e caminda, na e caminda, pero el a bira un problema pa e habitantenan. Um, pas'é di nobo pa mi, pasobra bo tin cu scucha e sonido. Bo ta comprende? Awo, abo ta drumi tur dia na bo cas, anochi, ora bo ta kere bo tin rust, anto autonan ta pasa, anto e sonido aki tur dia ta bay te den bo cas, te den bo hogar, Kaminda bo ta drumí, anto abo di bo Tin mas video. Anto bo ta mira kon e m'a manda un ultimo awe. M'a manda un Awel m'a manda tur awe si. Lami bai kobe pa abo ya ku bo no tin dele. Mi meta busk'é pa abo aki pasobra den enfoke bo ta haya tur e videonan ruman. Pasobra m'a manda nan awe pa bo. Si bo busk'é den enfoke, anto ora lo bo hay'é un bundel di tur e videonan ku m'a manda awe. Pero laga mi mand'é pa abo ya ku bo no por hay'é, mi mes ta mand'é pa abo kinan. Anto em e busk'é kinan un rato pasobra e pueblo mester wak e. Mande kaba. Si bo a kontrolá bo telefon bo chat lo bo haye. Bon, di mainta ta bai ke men. Pero anyhow, ban wak esaki nan, bo bai un bista mas o menos di e problema ku e tapa aki ta kousando, ku e tapa aki ta kousando, i ku bo por mira, i bo por mira e tapa di riol. Ki ora ki ora un auto pasa asina aki, e rementa bo orea feo ta drumi den bo kamber na bo Den bo kas. kamber, enton e no ta agradabel. Esei ta loke mi ke splika. E koe aki no ta agradabel, e no ta agradabel. Pasobra ta pidi pa day away, pasobra awor ki poko a poko, kada bia ku auto pasa e ta kumsa kibr'é mas, no. Aki un par di dia, e tapa aki tambe ta kumsa sak bai aden, pa motibu di e no ta komodo poni. E no ta, e no ta komodo poni nan. Nos mester wak, ban wak ken ta e mama i tata di e problema aki. So bibia e nos ta bisa deu wei mesora. Djis ke yu i Mary ta yama mi zundra mi Elisha. Pero sa pasa ku ta AWSS, pero e tin un boosdoener mas grandi den asuntu di rioolnan aki i esei ta FCCA. I FCCA ta perkura pa basta problema i dolor di kabes Pa DOW i AWSS, paso nan a traha yen proyecto di cas, e, e, e sistema di riolering ta deficiente, of e ta depende di, di e sistema publico, e ta bay over, ke men hopi bia ora bo hende ta yama zundra, prome claro, DOW ta haña e culpa pa prome, pero Awor nos a descubri cu FCCA tin un rol. FCCA tin un rol grandi. Mi ta bisa cu den esaki, no? No, mi sa, mi sa. Esaki ta mustra mas bien cu no ta un area di FCCA. E no ta mustra un area di FCCA. E ta un zonido ku ta molestia hendenan na e adres. Se buska un solushon Ponton 87 C. kon pa tapa e e riool. Pero esun di FCCA ta un problema ku nos no ta sa di dje. Semper nos a kere ku ta DOW ku ku RWZI. A resulta ku FCCA ta manda awa pa un sierto area ku mester wòrdu prosesá pa riolering, pero e koi ta bai over aparentemente, anto e ta bira un problema. I ta problema di FCA. Anto ora ku e problema ei krese bira grandi, e ora nan ta kuminsá bati alarma na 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 tur hende ta zundra e ora ei, DOW, DOW. ku awor ki tambe ta AWSS. Pero a resultá ku FCCA tin algun dje proyektonan aki na Yukuri tin unu ku bo ta wak awa i ta sali un ta Sí. un ta un ta DOW. AWSS, un ta DOW tampoko. Ta FCCA. FCCA. Na Yaburibari, net pabou di, pariba di Parke Kurason, einan tambe tin un. Tur dia nan mester saka e awa. Einan tambe tin un problema ku tin biaha ta e ta bai fo'i man, ku awa sushi ta keda bou. Tambe tin un problema ku FCCA su maneho. di sistema di awa sushi di su cas ta mari pariba ta causa y ta bira un molester pa e zona y esnan cu ta bay cana na e parke di Jaburibari di mesa tin cu pasa na pia e awa no ta yega eynan pero net net pafo di cura eynan e holo stinky ta entonces tur dia tin cu pasa ora cu bo ta kere cu bo ta train anto bo tin aire liber y limpio pa bo inhala a resulta cu ta awa di pos esaki ta pero ta cosnan cu E problema ora aki ku nos kier pa haya atenshon ta na Ponton 87 C, e tapa di riool ta los i ta hasi hopi desòro i hasta stroba hende di drumi. Ta pidi esnan instansianan, e ta kok masha fásil me, manda boso plug bai drecha e tapa pa e batimentu i zonido aki bai fo'i man. Tambe ta tin un, den fin di siman ta tin un shofèr ku a dal un peaton, e no sa mes aparentemente ku el a dal un peaton. Esaki tabata den e área di playa. Mi mira kon hasta mester a bisa shofer wanta, wanta, para aki nan ruman. Para aki pasobra bo bai. Segun e, e no a dal ningun hende, pero e persona ta benta ei bou. Ta bon ku ta tin hopi hende banda, ta den área di misa di playa, banda di misa di playa, einan e aksidente a sosodé, a dal un peaton, e persona a keda bentá riba vloer i nan a transport'é pa hospital i e shofer, polis a detené pa motibu di a kore bou influensia di alkohòl. i kousa aksidente. Tambe a tuma nota e kachónan lòs ta ataká hende. Kachónan lòs ta ataká hende i esaki segun mi ta den área di nòrt no, den área di nòrt. Mi mira komo shete kachó, shete kachó ta ataká hendenan ku ta kani banda i e hendenan ta preokupá pa wak si tin un instansia òf e doñonan. Mi no sa dikon tur e kachónan aki ta aglomorá, aglomerá, mi no sa si ta un un kachó tefi, loop, stink ta move rònt ku nan tur ta huntu asina aki, pero esaki ta e e situashon e situashon ku tin na momentunan aki ku tin poko kachó lòs ku ta kousando poko problema i ku mester duna atenshon pa evitá ku hendenan ta haya mordí inesesariamente, inesesariamente. Esei ta kachónan lòs ku ta atakando hende ariba kaya i esaki ta un den e área kaminda e Direct TV ki ta. Segun mi ta na Bucuruy, si mi no ta herá ta na Bucuruy. Ah, ah, banda di Frans Figaroa i bandanan. Ok, den e área, direkshon Frans Figaroa, den e área aki ta kaminda ku e lugá aki ta situá. Um, i ta pidi atenshon pa e problema aki, di e kachónan ku ta ataká hende. Hende ta wak na Aruba, hende ta hopi bisto riba e komportashon i esaki ta loke nos ta gana ora bo ta laga tur tipo di, duna tur hende tur tipo di permiso pa kore ku tur tipo di rotzooi ariba kaya. Nos a bin ta trese problema aki hopi tempo kaba. Akinan bo mira e loke e negoshinan aki kaminda hendenan no lokal ta strikando bon sèn i ta kousando molèster ku tur nan stèpnan ku nan i i scooternan ku nan tin komo kuatshen di e vehíkulonan aki riba ful e kaminda dilanti hotel. Nos a bin ta trese vários biaha i mi no ta bai falta di trese dilanti pasobra gobièrnu mester kuminsá asumí su responsabilidat dor di kanda parti permiso pa e tipo di konan aki. Tin hende mester un ou, un lokal, un rubiano mester un ou pa e por traha en por haya. Pero hendenan aki si ta haya permisonan pa nan pone tur tipo di step, tur tipo di e-scooter, tur caminda rond den e area di hotel. Y awor cu bo ta wak con nan ta pone e-scooter, anto tres hende ta move riba dje sin helm riba cabes, sin nada. Ta como ta posibel, Pascal? Amo kere ku mester un helm pa kore kon aki, pero aparentemente nos leinan ta asina bon i kada den otro i nos tin un parlamento i un gobièrnu asina na soño i esunnan promé tambe tambe tabata na soño ku awor aki bo ta haya tur e konnan aki ta move rònt, hende ta kore sin helm sin nada, muchanan ariba e tipo di vehíkulonan aki. Dilanti hotel? Si, dilanti hotel i probablemente nan tin rijbewijs tampoko. Ke men, ku otro palabra, ku nan dal den bo outo, a nan ta lanta sigui bai, aba keda ku bo outo kibrá. Esaki ta loke Gobiernonan ta creando un sistema bieu di ley di trafico, caminda tin un free for all, bo por cana bani hotel mas, paso bo por pasa derechi, scooter benta mitad riba caminda, deba caminda hende mester cana, y aparentemente gobierno no ta wak, ni gobierno di mep, ni esun di avp no ta mir'é. I ta nan ta esnan enkargá ku e tipo di manehonan aki. Wak koki, tur kaminda stèp, bo por drenta poko di, e hende wak sa kore riba kaya manera nada. E kokinan aki bo bo kana drechi, bo tin ku kita pa tur e ko, nan ta nan niun tin number riba dje, pasobra probablemente lei no ta permití pa tin number riba dje, nan por hasi free for all, nan ta kore kon ku ta, hende hera kai wak, hera kai riba kaminda, kore bo dilanti, esaki ta loke nos tin den e área di hotèl. Bon por drenta ha di kura di drechi pasobra wak koki, nan ta pará den entrada, na pia bo por pasa, anto bo ta bo ta bin bisa mi ku ningun gobernante no ta mira e konan aki, nan ta wak e! Pero no ta hòmber sufisiente pa gara e toro na su kacho di atendé ku e konan aki. Probablemente por ta e hendenan aki ta sponsor di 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 kampaña, anto e ora bo ta mishi ku nan. Ta konan ku bo ta pone mi pensa no. Ami ta pensa, ta konan ku ta pone bo pensa tipo di konan aki. Pero esei ta e situashon ku tin, ku tur dia e meun problema. Hotelnan ta lanta ku e konan aki bentá den nan den nan porta. Porta i lobby. Porta i lobby pasobra e turista ta ke verdem. Nan ta yega hisa benta ora nan yega nan ta nan kamber nan ke yega. Yega burachi laga ku bentá den porta bai drumi. Ta asina ku ta bai. Bon por kana drechi, bon por drenta bai un lugá pasobra e konan aki ta stroba den kaminda. Imaginá bo. Anto ningun hende ta wak. Abo! Mi ta ripití trobe. Bo yega ku bo Harley Davidson, bo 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 sport bike ku bo A, MFA of MFV, MFA, para einan, bo ta haya strandpolitie ta bin ku takelwan bai boet bo i bai ku bo vehíkulo si bo no t'ei. Dikon esakinan ta fiesta anto niun hende asina? Mi ke men, strandpolitie, bosnan por traha un rapòrt bisa ey e koki ta un molester, e ta inkómodo pa e área? Aparentemente tur hende ta ciego of niun hende ta haci nada, pero mi ta bay busca un manera di haya contacto cu cu e hendenan di strandpolitie of korpschef. Anto puntr'é esaki ta maneho nobo cu bosnan tin caminda riba tur caminda cu hende mester cana, bo ta haya tur tipo, tene aki como cinco shen step bo coge fi banda di area di prome hotel bin te Eagle Beach pasa bai te pariba ya te na playa aki te banda di waf di playa bo ta haya nan poni. Mi ta kere tin como sinku shen pa seis shen di e vehiculonan aki tur caminda gespat ariba e ruta aki un ta stroba otro un ta stroba hende cana etcetera. Esaki ta e Aruba cu nos ta go y e koki ta birando un E ta un tumor, birando un kanser i niun hende ta wòri. Tur hende ta bira kara i nan ta sigui duna permiso pa e e hende stranheronan aki sigui gana plaka bentando, strobando tur e área turístiko aki. Dilanti di hotèl nan ta bisa ku, ah no, no, e hende ta stroba e turista pasobra nan tin palabra. Awor bo tin dilanti di hotèl, patras di hotèl, patras di hotèl, kon ku bo ka yam'é, ariba e strip ku no ta beach, tambe tin e tipo di konan aki ta tumando lugar. Ban wak ku ta bai pasa próksimamente. Si en berdad nan ta bai tackle e konan aki ku a bira un free for all i ku no tin number pagá, no tin nada, no tin motorrijtuigbelasting, nan ta para unda ku ta, e doño ta strika plaka i e ta un molester pa e área turístiko. Ban wak si e minister enkargá lo gara e toro na su kachu. Shor nos ta bai tin eventonan próksimamente i Ban Bek Kaya ta biniendo bek dia 27, dia 27 di mart. Marka e fecha, djabièrnè awor. Ban Bek Kaya, ambiente den kaya, etcetera, etcetera. Marco Espinosa di Kangaguara ta saka nos aki den nan pasobra e ta bai konta bo kiko tin djabièrnè awor den Kaya Grandi. Speed, danki, danki. Naturalmente un bia mas awe pa nos promociona locual ta bay ta un actividad den centro di ciudad un bia mas. Uh, ta kere dat un, un luna sigur cu nos no tene di ban bay caya. Ta, ta tin carnaval, 18 maart, diferente actividadnan, pero ban bay caya ta bek. Uh, nos a haya hopi comerciante ta puntra nos con a para ki dia tin ban bay caya, peatonnan ta puntra riba, riba, riba locual ta evenemento cu ta bay tin. Rabia un costumbrado caba cu eh, fin di luna. E ultimo djabièrnè nos tin un ambiente den Kaya Grandi i e 27 di mart, manera bo a menshoná, seis or di e tardi nos ta bai tin un ban pa e kaya. Ta bai tin diferente loke ta agrupashonnan musikal, DJ Splash, DJ Doble R, nos ta bai tin Los Monstruos, Rincon Boys, komo tambe Dushi Vibes pa nos grandinan. Kids Corner, Acostumbrado, Dino Jump ta bai tin tambe e finalistanan di e festival Un Canto pa Aruba su himno di bandera infantil i hubenil. Tur ta bai ta presente aki den Kaya Grandi. Nos ta bai tin diferente agrupashon di baile, entre otro Gucci Dancers, nos ta bai tin Danceling Dancers, Chess Dancers, nos ta bai tin tiki di lokual ta nos Steel Pan, Touch of Steel, Ritmo Reel ta bai tei tambe, Kempi. Ta bay ta tambe presente aki den Caya Grandi. Como tambe eh, diferente eh, cantantenan, generacion hoben cu nos ke mira naturalmente brinda nan un plataforma, entre otro Isdel, Lancy Ben y Chando. Dus atrobe basta entretenimiento den Caya Grandi, acostumbrado ambiente cu nos tin caba pa hopi tempo caba cu bo ta mira tur e tentnan bia mas eh, musica, hendenan ta bin haci nan compras, ma mira awe toevallig ya caba e comerciantenan cuminsa atrobe prepara nan Na vitrina, descuentonan, nos tur sa nos ta entrando un temporada nobo, cu ya caba hopi comerciante cuminsa tambe cuminsa phase out e, e, e loke tabata e productonan di winter, y awoki ta bin e temporada di locual ta verano. Entonces, tur esei nos ta haña den e locual ta e ambiente cu tin den Caya Speed. Hopi bon. Anto e ambiente cuminsa seis or di atardi. Correcto, seis or di atardi y toevallig nos a bay ayera den Caya Grandi, Nos a bai puntra e hendenan kiko nan ta pensa di ban bek kaya, nos a kombersá ku turistanan lokal, turistanan ku a yegi bin Aruba kaba, anto a yegi mak mei pa ban kaya, toevallig nos a bin nos a bin enkontrá nan bek atrobe, entonces e ta e ta interesante, lokal, stranhero ku ta biba riba nos isla, tur ta aki den e ambiente tambe ya preparando pa ban bek kaya. Ban bek kaya! E muziek, muziek ta bon. Ban bek kaya! Di Boneiru nos a bini pa enjoy Ban bek kaya. Pa bebe, pa come, baila. Y los espero en Ban bek kaya. Este viernes los espero aquí en Ban bek kaya para que vengan a disfrutar, a bailar y a tomarse alguito aquí en el centro. Enjoy your life, you know man. Djabièrnè awor Ban bek kaya, aki na algo ta bai ta sende. Bin disfruta den Dinner Jump. Hi, I'm Alicia and I'm from Toronto and I invite you to come to Ban bek kaya. Kosto ku bo ta wak, hey, Ban bek kaya bo ta wak nan sigur sigur. Si, djabièrnè si mi ta bai bin pa sigui shop, mi nunka no a attend, pero mi ta excited pa attend djabièrnè awor. Eh, soy de la Argentina y los esperamos este próximo viernes al Ban bek kaya aquí en esta avenida hermosa a disfrutar de una linda tarde. Mi tin examen ta biniendo. Ay mi Dios santo mi tin cu bay siña. Djabièrnè awor ami ta bay ta den Ban bek kaya. Mi ta spera boso tambe. Aquí estamos dando promoción del mundo aquí en Bin Bek Kaya 2026. Los esperamos. Soy de Perú y vamos a estar este fin de semana en Ban bek Kaya. Ik kom uit Amsterdam en deze week vrijdag hier is er Ban bek Kaya. Bos nan pasa kinan na Tilted, Set bos nan Pine Street pa Carlos Vives su concierto y pa Ban bek Kaya. No lek! Hola, hola, buenas tardes. Soy de Bucaramanga. Los queremos invitar este viernes a la actividad de Ban bek Kaya. Todos full invitados. Wij hopen jullie vrijdag te zien in Ban bek Kaya. Tot dan! Ke menshonan yei turista den Kaya Grandi djabièrnè awor pa asina nan tambe disfrutá di Ban bek Kaya. Anto e ku nan fòrki den nan man. Marco, ke si ta? Mi tin mi fòrki kaba spit, pasobra tin asina hopi bendemento di kuminda tambe ku nos ta bai tin. Nos por a mira e ambiente di Feria Patriótiko ku ami a kuminsá kana ku mi fòrki kaba kuminsá hasi steak proof di diferente kumindanan. Bia pasá nos nos koleganan alá Tabata den e Feria Patriótico, el a haña un cantidad de comida. Spera el a trece kinan pa boso. Nunca. Para, pa, pa comparti. Eso, nan a bai, nan a bai cu yen phone boxes. Es un bia mas ambiente cu bo tin den Pampa Caya. Ya a bo sa, djabièrnè awor, 27 di maart, cuminsando seis ora tardi, nos tin ambiente tremendo. Un iniciativa di parti di Gabinete avp Futuro. Como ta di parti Minister President Mike Eman cu tin e cartera di cultura, nos por a mira cu nos ta keda celebra e 40 aña di Estado Aparte, 50 aña di Union Bandera, tras di un, locual tabata un 18 maart basta exitoso, cu nos por a mira hasta presencia di Su Majestad Rey Willem Alexander tambe cu tabata aki cu nos pa celebra. Dus sigur elevando naturalmente locual ta e nos talentonan local, mirando y brindando un plataforma cu nos a mira e siman pasa na Carnival Village tambe. Nos ta sigui ku e ambiente aki pasobra nos e plan ta eigenlijk selebrá e kuarenta sinkuenta aki henter e resto di binti binti seis. I asina aki tambe manera bo sa un ratu pasá speed bo ta ta sundrando no pero lubidá no ku the clock is ticking pasobra aki otro siman ta un aña den gobernashon. Djadumingu bo. Si un aña den gobernashon dus prepará tambe pasobra nos ta bai ta repasando tur e logronan e vishonnan e metanan ku tin tambe dilanti. I loke ainda falta. I loke ainda falta. Dus ya bo sa. E bieu e bieu no lo bisa bo falta dos shen florin ainda. Eso se, si. Esei no lo bisa bo. Bo sa sinku shen pero ta dos shen bo bisa. Si, esei tambe ta na kaminda. Pero trobe bo lo tene tur esaki den siguiente siman. Dus sigur par e simannan druk ku ta bai tin dilanti. Dje si ta un idea no. Kiko bo ta spera ku ora bo bisa nan kiko bo a hasi, nan di bisa bo si pero. Kiko falta. Kiko bo falta. Kiko falta. Falta hopi ainda pero por lo mes tin pasenshi paso. Loke a sosodé den e último periodonan di gobernashon di shete i piko aña, por lo tanto den un aña bo por hala in. Dus awor ke nos ta bezig, e gobierno ta bezig duro trahando riba tur e loronan aki. Tras di schermnan tin diferente trabounan tumando lugar i pronto nos lo mira mas esaki. Hopi bon. Kòrda e i-stepnan. Si no spita bo keda sin drau. Si no, ma wak, mi mes hera dal un biaha, hera. Bo mes hera plama nan. Hera plama nan tambe. Pero anyhow, bai poko poko Marco i djabièrnè wou shownan prepara bo pasobra kos bon ta na kaminda. I djasabra Marco nos ta warda bo. Djasabra nos ta warda bo na Harbor Arena. Ambiente completo. Pa bo sa. Si mi no pega sueño. Nos mester bin busca bo y baha bo bek. No worry bo. Si. Danki Dios. No bo ta yama asina aki. Esey ta pues informacion cu nos tin. Pascal, ki mas bo tin? Ruman, un amigo di nos awe cumpli aña casá. Esaki ta tempo di bo tempo, Speed. Esaki ta tempo di Michalila. Stanley Illich. Te acorda Stanley Illich? Bolaga, fotograaf. Fotograaf di Buvo. Bolaga. Awel, awe Stanley Illich hunto cu su casá Rika Illich ta cumpli 54 aña no di bida, sino di bida matrimonial. Tremendo. Nan tin mas aña casá cu nos tin na bida. Ke men bo tin un bista, Stanley y señora Rika, masha masha pabien awe ta bin di parti bo yunan Magali y Miriam, nieto y nietanan Dasher, Jayden, Zoe, famia Illich, Martijn, Bisiñanan y no por lubida saludos cordial desde Hulanda di Lord Cachete. Yu sin dolor di Stanley Elich y Rika Elich for di Hulanda ta manda bisa bosnan y desea bosnan tur cos bon. Yama boso pabien awe y spera boso tin hopi aña mas di feliz bida matrimonial. 54 aña no ta wega ta hopi aña di di añanan kasá di e pareha aki Stanley i Rika. Ta un berdadero ehèmpel pa nos tur. A bira un or mas 12 minuut ora eksakto kinan den studio. Sa ke Pascal? Algo pa bo ki. Mesora mi ke kòrda bo ku tin trabounan di mantenshon riba liña di distribushon na Roycochi den un interupshon di koriente planiá. En konekshon ku trabounan nesesario pa mantené un suministro di koriente konfiabel, e servisio di koriente ta wòrdu interumpí djaweps awo, 26 di mart, pa desde ocho or i mei di mainta te ku kuater or di atardi den besindario di Rooi Kochi un parti, Sabaneta un parti, Seru Alejandro un parti. Ke men famous prepará bo. Bishitá e e website elmar dot aw pa mira e lista di adresnan afektá. Pues djaweps awo, otro mañan, entre ocho di mei di mainta ku kuater di tardi, Rooi Kochi un parti, Sabaneta un parti, Seru Alejandro un parti lo no tin koriente. Ke men Kramer si bo tampoko no ta tin koriente, prepará bo pa bo tin un bista. I CMB, CMB, mas ora dediká na sirbi bo mihó. Ta hopi contento di por ofrece e clientenan mas acceso na asistencia bancario. Djasabra awo nan lo ta habri na e Santa Cruz branch pa asina sirbi bo miho. Djasabra, 28 di mart di nuebe di mainta pa unor di merdia. Exclusivamente pa servicionan di prestamo y mantencion di cuenta, tarheta, pin, cambia adres, etc. Sea ta pa konseho finansiero, personal òf pa hasi un pregunta, nos ekspertonan lo tei pa atendé bo. Lo tin servisionan tambe di kahero. Tur esei na CMB Santa Cruz, 28 di mart djasabra, di nuebe di mainta pa un nor di merdia. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos tin Rubiela Lampe Chiquito hunto cu nos den momentonan aki ta presidente di Rotary Club of Aruba. Abo ta prome, abo ta prome presidente femenino di Rotary? Bon tardi, mi ta e di tres. Bo di tres, ok, bon tardi. Como bai, bon? Sí. Conta nos, ta bai tin eh, fiesta Rotaria ta bai ta on. Papia cu nos, pasobra e pueblo ke sa pa nan yega foi trempan, pasobra foi trempan Mari para ku tin hopi kos, tin hende mi trempan paso nan ta bai kaba he focus ariba konan ku nan ke bai kuné promé ku nan kaba. Sí, esei ta korekto. Djadumingu awo, dia 29, ta Fiesta Rotaria. Mi ta kuminsá di nuebe ora mainta te trempan pasobra tin hopi bon artíkulo. Entre otro tin hopi mata na benta, dus si bo ta amante di mata, bo mester mata pa bo kurá. Tin e famoso supermarket unda tin hopi produktonan komestibel na un bon prijs. Y tambe tin e kids corner, dus unda cu tin wega pa e muchanan, tin articulonan pa muchanan. Dus e ta un dia di famia, nos kier a invita henter e pueblo di Aruba pa bini. Y bin atende Fiesta Rotaria, tin hopi actividad, tin musica, pues e ta un dia pa famia, bo por bin cu bo famia, e ta gratis, no ta cobra pa entrada, pues e ta e ta e ta algo pa Aruba, pa e pueblo y bin pasa un dia ameno. E be aki e mane semper e benta di rifa di auto con e ta bay? Si, tin un, mi tin aki nana por cierto, pues tin dieseis premio. E premio principal ta un auto nobo nobo, un Kia Carens binti 26 y e aña aki e ta inclui tambe seguro gratis, dus seguro p'e auto pa un aña na India. Esaki ta inclui. Anto loke ta interesante tambe e Carens aki e ta un seven passenger car, dus bo por bai ku keiru ku henter famia, ku subrina, subrino tur, pasobra tin hopi lugar den e auto aki. E otro premionan ta inclui un KLM ticket pa Hulanda pa dos persona, nos tin iPhone 17 nobo nobo, gift certificates di Kooyman di 1500 florin y tambe 1500 florin na Bullchance. Nos tin 1000 florin na Ling Sons, tin diferente weekend stays pa dos persona, entre otro na Divi, Casa del Mar y na Iberostar. Y tambe un un aña mobile subscription di un hybrid na na Setar. Y tin tambe airco, tin ticket pa Kòrsou pa dos persona. Tin premionan cash, ke men all in all tin hopi hopi premio mes. Ke men e ticket pa e fiesta su rifa ta kosta 25 florin. E ta obtenibel na e miembro, serka e miembronan na diferente outlet i tambe djadumingu awor na stadion mes. Pero kumpra bo ticket prome ku sinkor pasobra sinkor nos ta saka e premio. Sinkor. Den un ambiente di músika e premio lo wòrdu saká. Korektamente. Nos tin diferente show e dia aki i músika. Tin e diferente skolnan di baile ku ta bai tin nan show durante dia. I na final di dia tambe nos tin bandanan presente. E banda ta bai ta Rincon Boys. Dus nos tin Rincon Boys ta bai kuminsá. Di ki ora e ambiente musikal ta kuminsá? E ambiente, e parti di show dus ta mainta. Nos tin músika ta kuminsá di ocho ora i 45. Nos tin Megateca Genie. Despues nos tin shownan di Kibrahacha, Club de Movimiento i tambe di Piruwicha. Okay. Despues nos tin Megateca Genie un biaha mas desde un or. I nos tin tambe e ora desde 3 or nos tin Rincon Boys. Te ku 5 or i mei Rincon Boys lo ta tokando e dia aki. Hopi bon. Ke menshonan djadumingu awo fiesta Rotaria ta bai ta on i un biaha mas e ta na meu lugar di semper di ultimo añanan ku ta banda di Guillermo Stadion. Stadion Guillermo Trinidad ku ta keda aki na Dakota tur rond e area aki nan ta preparando nan ta hasi lugar manera mester ta pa e fiesta tuma lugar den forma mas safe posibel y mas hende tambe por yega pasobra awor ki tin mas espacio pa para auto y tur hende por disfruta bin cumpra bin come pasa rato dushi nan show musica y tambe e ta un bon causa y tur aña e ta bay bon no. Sí, correcto. Nos ta haciendo esaki pa hopi aña caba, desde añanan 80. Anto, tur e fondo cu wordo recauda e dia aki ta bay bek pa comunidad. Tur ta bay bek pa comunidad. Ok, hopi bon. Rubiel, hopi danki pa e informacionnan aki. Y nos ta bay keda pendiente pa e show. Mi ta kere nos ta bay tey djadomingo mainta cerca bosnan. Danki pa e oportunidad y pueblo di Aruba nos ta warda boso sin falta. Bin haci boso compras, bin pasa un dia hopi dushi cu famia. Nos ta warda boso djadomingo awo. Fiesta Rotaria 2026, dia 29 di maart awo di mainta trempan te ku ora djatardi i ku tur biaha un auto ku ta un dje atraccionnan special di Fiesta Rotaria. Ku 25 florin bo tin chèns di gana un auto nobo nobo, no solamente auto pero e promé aña bo tin bo seguro tambe inclui ku tambe ta un par di mil florin ke mester yuda bo bon. E ta yuda bo bon. Papo bo liña ta na awa. Shona mientras tanto, danki Rubiela. Mientras tanto mi kere acorda bo ku SVB ta bay tin su pop up SVB Departamento di Pensioen ta bay tin un dia di encuentro y e ta bay ta dia 28 di maart di 8 di mainta pa 12 or di merdia na dos localidad, SVB na Eagle y SVB San Nicolas. Informacionnan con pa aplica pa pensioen, guia con pa download Mi Pensioen app, calculator di pensioen, guia pa uso di kiosco di SVB. Haya bo number di AOV y tur locual bo ke sa di AOV y AWW. Tur esey ta cu e servicionan cu SVB ta dunando e departamento di pensioen cu ta bay dia 28 di maart, ocho di mainta pa diesdos or, djasabra awo, SVB Eagle y SVB San Nicolas nan ta warda riba bo. Oxi Plus tin su testimonio cla y raspa di hendenan cu awe ta biba bon pa motibo di ta bebe Oxi Plus. Anto ey djasabra awo Aruba ta riba bou paso Carlos Vives ta bay ser e concierto di Vibra Latina Festival. Anto tambe ta bay tin Dave La Melodia, un hoben cu ta haciendo un un locura total cu bachata. El a cabi core full un tour di un luna largo na Europa. E ta grandi, gana premionan grandi na Santo Domingo, na República Dominicana. Y e tambe ta un dje atraccionnan. Tambe bo tin Kef, cu tambe ta un artista hopi conoci localmente, pero e tambe ta djafó. Y bo tin Tsunami y tambe Buleria cu lo duna presentacion. E ta bira un festival completo. Dja sabra awor, portanan ta habri ya caba despues di seis or. Y bo por cumpra bo ticket ainda si bo kier VIP standing. Bo kier general, bo ta cumpra na Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Bay riba pay.away. Bay riba Elite Empire tambe. Su pagina tambe bo ta haya tur informacion pa cu yega na e karchi. Y asina tur hende ta preparando pa djasabra awo. Tur hende buscando nan paña, tin ka cumpra nan paña caba pa asina nan ta den e festival aki. Y otronan ta preparando pa e prome concierto di aña bini bini seis cu lo bira tambe un concierto hopi hopi grandi. Y tur cos ta wordo prepara. Web Aruba NV tambe ta sigui cu su charlanan pa e comunidad di Aruba. Esey ta Web Aruba NV cu ketu bay tin su charlanan pa e comunidad di Aruba. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe. Te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Esoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Tres di aprel, djabièrnè santu, nos komunidat tin un sita na e ruta di e Kaminda di Krus Bibo. Bimbo tambe ta parti di e obra teatral ku ta data i a kaba for di 2009. Tur kos ta inisiá pa dies or di mainta for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz, Aruba. Bin bo tambe bin biba kada stashi, kada momento, kada emocion y lagrima. Tres di aprel, Bierna Santo, for di Misa Inmaculada Concepcion Santa Cruz. Team up cu Nagico y score! Score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA cu un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Con pa participa? Cera bo seguro cu Nagico y disfruta di experticio y servicio excepcional cu Nagico tin di ofrece. Pa mas detaye comunica cu nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na SVB San Nicolas i SVB Eagle di ochor di mainta pa diesosor di merdia. Informashon kon pa apliká pa penshon. Guia kon pa download Mi Penshon app. Kalkulador di penshon. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur lokual bo ker sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle i SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Nos ta warda bo, nos lo t'ei, trankilo. Un or mas 26 minuut, sete ora exacto kinan den studio, pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Mi ta ku informa bo ku um, Godfrey ta hunto ku nos den studio, paso e tin un ko kayente kayente ki ruman. Konta nos. Sí. Di mi parti tambe un felis merdia di haf kore bin pariba bek kinan nos ta ku varios operashon bezig. Sí, ta un kos ku nos a bin kai ariba i esaki ta un reakshon di un profesora di universidat na Hulanda kende Ta un persona ku konosé derechi estatal hopi bon i derechinan den Reino tambe ke ta señora Eva van Keken. For di aña pasá, kisas sin ku nos gobièrnunan mes tabata al tanto ariba dje, nan tabata bezig na Hulanda ku un konstitushonele toetsing. E konstitushonele toetsing aki ta pa un toetsing konstitushonal pa leinan ku nos tin vigente, leinan ku tin vigente, bo por toets nan den bo grondwet. Nos grondwet ta e statuut. I e statuut aki hopi biaha ora ku ta kasonan sivil, kasonan bestuurlijk, etcetera, etcetera, ku no ta kasonan penal, un wes ta bisa, mi no ta, mi ta desviá un ratu for di loke parlamento a traha i nos ta bai tira un bista e ora ei riba e statuut. Por ehempel un artíkulo diesnuebe ku ta pará den statuut si un parlamentario ke rabia bisa no, mi ta di akuerdo ku ami nan ta pone ku dos tersera parti mester vota etcetera etcetera bo ta bai busk'é bèk den statuut. Hulanda no konosé esei. Aruba, korte di Aruba, korte di Sint Maarten i Kòrsou e kortenan komun konosé esei. Ke mende ku un hues den un kaso sivil asina, un kaso di ámtenar etcetera etcetera por bai chèk den statuut pa e haña sosten pa duna un uitspraak. Hulanda no konosé esaki. Awor Hulanda ke implementá esaki, nan ke bin ku esaki, e motibu no ta kompletamente konosí, pero nos a bin haña sa ku Hulanda no ke yega pa kambia su propio grondwet. Nan no ke mishi ku nan propio leinan estatal. Nan ke hinka esaki atrobe palabra di lei di konsenso, Rijkswet. Einan nan ke pas'é. Pero, ora nos papia ku peritonan, manera un abogado ku nos a papia kuné ayera riba e kos aki na Kòrsou, ta un persona ku konosé derechi estatal tambe, e ta bisa bo, akinan bo ta bin haña ku e problema aki por bai bròkel af. Dikon? Pasobra ora bo kuele hinkele den Rijkswet pa Hulanda, no pa nos, pasobra asina nos ta vigente kaba, Hulanda por Hunga wega di tènis kuné. Por hasi uso di e lei aki pa bin kontrolá nos situashonnan i leinan ku parlamentonan riba nos paisnan ta traha. Esaki ta un kos mi ta kere ta bon Patrick i Speed i esnan ku ta sigui nos riba e plataformanan aki pa ta al tanto di dje. Esaki ta e risiko ku señora Van Keken ta duna di konosé. E ta bisa ki nani tin un risiko grandi skondí den e forma kon nan ke ehekutá esaki komo Koninkrijkswetgeving, esta un lei di konsenso, un Rijkswet atrobe. Anto e ta bisa ku riba término largu e kos aki lo por bai sali for di balansa den Reino Hulandes, manera m'a duna e splikashon algun ratu pasá. E ta bisa eigentlik ku Hulanda lo por Mishi ku su propio lei estatal, esta su grondwet, anto trese kambio eden sin ku ta mester bai kuné Rijksministerraad. Pero atrobe aparentemente Hulanda tini un agenda skondí, shonnan. I e lei aki ta mará eigenlijk den artíkulo 120 di e grondwet. Anto einan nan por kambia den grondwet sin ku nan tin mester di Mishi òf bini ku un otro un Rijkswet. Awor aki kaba nos tin diskushon akinanan di Rijkswet na Aruba e hòf ku e tin di pasa si o no tin di pasa pero ya akinan Parlamento di Aruba te nan tin ingrediente den man ta nan por vota pro òf vota kontra i mester tin mayoria pa esaki. E ta otro atrobe ku na Kòrsou i Sint Maarten manera nos a duna di konosé kaba pa djis repasá esaki pasobra ora dies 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 tabata dal den porta anto ku Kòrsou i Sint Maarten hay un slotverklaring ku ta mustra den direkshon di independensia òf un Commonwealth loke Aruba no a haña. Aruba mes por bai disidí esei ki dia ki momento ki ora pero Kòrsou sigur a hañ'ele ku e kuenta presentá den un non-paper ku Balkenende gabinete Balkenende tres a duna nan Pasobra nan ta tin un debe di seishent ochenta i sinku miñon florin, anto a duna nan e dokumento bisa, si bo no bai ku e dos leynan di konsenso aki, anto e rei, ya, bo ta keda ku bo debe. Esaki ta duan i dran ku nan usa. No laga pa e yega asina leu, pero pa loke ta asuntu di konstitushonele toetsing aki nanai, nos lo sigui traha riba dje, nos a kaba di añele i nos ta buska mas eksperto tambe pa nan, pa nos haña nan konseho riba esaki. Mi sa ku bastante remarke riba esaki. Mira algo, por ejemplo, ta mira aki particular di esaki ta Godfrey ku ta manera sucediendo bou den silencio. Sí, e ta sucediendo den silencio. Niun no ta volge. No, e ta cosa ki tabata ta un ley den preparacion, no? For di aña 2025, el a wordo trata tambe den kamernan scondi di e vaste kamer comissienan, e no bai Rijksministerraad ainda, for di, no sin fecha, for di un fecha den juli. Di 2025. I ta p'esei, Patrick, Speed, mi no ke tabata ferfelu, ami ta un persona, Patrick, bo ta bin tur a rulá, nos ta gana den tur e pasionan Den Haag ei, ta p'esei semper mai m'a pidi, kasi m'a kai na rudia p'e gabinete ki por a bini ku gevolmagde minister, anto danki Dios tin señora Schwengle ku ta representá interesnan di Hulanda. Di di Kòrsou na Hulanda, di Aruba na Hulanda, sorry, mi ta koregí, di Aruba na Hulanda, pasobra bo mester un persona visibel ku tambe tin sueñonan, tambe tin nani pa por informá su mes di e kasonan aki. Si nos sinta señora Van Keken a saka e artíkulo aki ku nos haña di nos hendenan na Hulanda, anto tampoko nos no tabata tinele. Bo tin mester di hende ei nani. Nos ta masha kontentu i Un otro kos ku nos ke bati atrobe na porta di gobièrnu di Aruba e koalishon aki ta na mando, por fabor nombra un direktora ofishal nobo. Anto mi ta kere señora Shandra si Chong Jones ta un persona ku el a fungi na vários okashon na hopi kosnan ofishal e tabata representá, no tin mester gasta mas plaka. E plaka ku mester gasta un direktor nobo ku mester sali for di Kòrsou, for di Aruba, mi korishon, Aruba pa bai Ulanda, bo por spar riba esei si, pasobra señora John ta un persona ku e tin hopi dienstjaren, hopi vlugturen den e kayanan di gobernashon na Ulanda. Laga nos ban mira kiko di pasa einan na Hulanda, oki tin un ministro plenipotenciario nombrá i instalá einan. Mester kaba di Godfrey ta señalá nombra tur esnan otro, paso bèrdat un dado momento tin un tipo di leegloop einan na Arubahuis, tin investigashon andando, nan a suspendé e direktor. I mester mira kiko ta bai sosodé. Ta manera tin un un nubia fastioso riba e kasnan di Aruba i Kòrsou na Hulanda, pasobra tur di nan bo ta haña problema ku e minister plenipotensiario, problema ku e direktor. Ta manera ku tin un pòchi suku einan i hende no por saka nan man for e pòchi suku ei. Ke men ta spera ku awor ki tin un persona nobo, un ministro nobo, resientemente nombrá, un persona ku ta ku ta un un hurista, abogado hopi aña, ta ta miembro di Raad van State, un persona ku ta konosí pa su integridat i esei ta hopi nesesario ora ki nan pa representá nos na Hulanda Ta importante. e último añanan Sí, cosa, cosa, cosa verwater un poco, sí. I ta bon tambe ku ta pone un persona un ku tin e konosementu di materia, hopi eksperensia. Señora Schwengle tini, si bo mira su CV, bo bisa u der tegen, pero E ta un persona ku no politiko. Esaki tambe ta un ròl bon, bo sa, pasobra bo tin e posibilidat di negoshá mas mihó tambe den wandelgangennan di La Haya. I e tin su nètwèrkinan, a traha un par di aña den Raad van State, pues e sa ken pa yama i e sa kua number pa yama i pa haña un otro hende na e otro banda di telefòn. Sí, korekto. Esei ta importante. Pero ban mira. Godfrey danki a bira un or mas 34 minuut ora exacto kinan den studio. De noticianan tiki mas alentador, Universidad di Aruba ta vibra di emocion despues di un open house sumamente exitoso cu a tuma lugar djau recientemente y e anochi tabata berdadero celebracion di conexion, compromiso y e decision in inevaluabel di e estudiantenan pa activamente inverti den nan propio biahe educacional. Mi kier a extende un invitacion pa publico di Aruba, pa comunidad henter pa join nos djaweps awo dia 26 di maart pa cinco di media atardi pa nos open house cu ta tuma luga akinan mes na Universidad di Aruba. E aña aki e tema di nos open house ta Come Curious and Leave Connected, es decir cu si bo bin preguntanan, No solamente lo bo crea conexion cu e studiantenan cu por conta nan experiencia akinan na Universidad di Aruba, pero tambe cu e docentenan cu ta duna les y tambe cu nos campus mes, pasobra Universidad di Aruba tin hopi pa ofrece. Mi ta encourasha un y tur pa subi riba nos website ua.aw slash open house pa asina bo por lesa mas di kico e open house tin pa ofrece, kico ta e schedule pa e anochi ey. Nos ta bay tin en total diesun programa incluyendo Aruba Learning y ipa cu ta bay join nos e anochi aki. Subi riba nos website, lesa kico tur e programanan ta encera y join nos e anochi aki. Bin cu bo preguntanan, haci nan na e e programanan, na e studiantenan, na e docentenan y tambe pa seis or di seis or of shete or di atardi ta ora e programanan lo drenta nan local y nan lo duna presentacion one on one mas personal. Es decir, join nos e anochi aki. E ta bai ta un anochi sumamente fun. Mi no bisa fun pasobra al final di e anochi nos ta bai clausura cu music di nos music club y tambe un fun popcorn pa yama bosonan ayo. Si bo ta un studiante cu ta den examenjaar of si bo ta kies bo paket, si bo ta un persona cu kier amplia bo CV of ta buscando pa cambia di richting di trabou of si bo ta un persona cu kier haci research collaborations cu Universidad di Aruba, Join nos, pues nos ta warda bo ku man abri, kla pa kontestá i konektá ku bo. Nos ta invitá no solamente studiantenan di mbo, havo, vwo, pero tambe abo profesional. Manera bosan por a ripará Universidad di Aruba ta kolaborá ku diferente instancianan manera HOH Academy, bosan wak nos duna un kurso huntu ku Aves, bo ta wak ku KPA, nos polisnan, nos a duna diferente kurso, dus bo ta wak ku universidad ta creciendo y ta dunando diferente programanan certificado. Tambe nos tin nos AA opleiding, nos tin nos Masters Governance and Leadership, dus si abo tin bo bachelors caba y bo kier wak ki otro mas Aruba por ofrece, nos ta invita bo pasa na Universidad di Aruba dia 26 di maart pa cinco di mei y cera conoci cu studiantenan, docentenan y Informá bo mes mas profundo di e diferente posibilidat nos ta brinda na Aruba. Manera ku e señora ta splika, nunka un ta lat pa sigui studia. Semper bo tin tin hende ku ta studia mesora, ta bai sigui skol, tin ta bai traha, despues regresá den enseñansa, tin ta hasi trabou hopi aña, despues na final ta bisa tòg mi ke sigui studia, ke men nunka un ta lat pa bo sigui studia y Universidad di Aruba ta brinda bo e oportunidad aki tambe. Papiando di estudio, djabièrnè ultimo tuma lugar e apertura oficial di e oficina di Ban Studia y Education na na Merca. Esun cu ta bay Merca pues. E e oficina a habri na Zoutmanstraat numero un, un lugar accesible pa tur studiante cu ta desea di busca y haya miho informacion di prome cu nan bay studia afo. Education USA specificamente e intencion ta cu e ta bay duna e ora e guianan pa ya nos hobennan cu ta aspira pa bay Merca e ora. Vooral ora cu bo ta pensa nos atletanan, deportistanan, pero tambe duna nan ya e posibilidadnan pa wak si nan por yega por ehempel na un scholarship. Cua scol ta ideal pa nan escoge cu ta fit pa nan. Dus un guia diario ta locual cu lo bay wordo ofreci akinan. Tin un oficina pa locual cu ta e trahadornan, pero tambe tin un oficina unda cu tin computersnan available cu e hoben alumno por bin anto ta por sinta y e mes por haci su research anto ta haya guia. Dus pa mi si e ta bisa mi tin un deseo of mi ta pensa mi ke bay Merca of mi ke bay Canada, kico por tin pa mi? mi. Anto e mes ta bai sali en buska, anto nan ta gui'ele pa e sa kon e mester buska, por ta e por hasi sierto studiekeuzetesten pa e tambe haya un tiki mas un gevoel di kiko por ta ta pas kuné. Anto e guia kompleto ei hunto ku Directie Onderwijs i otro departamento nos ta purba garantisá dor di duna mas hopi informashon posibel i komuniká ku nan. Ya, awor aki nan situá den sentro di siudat, intenshon ta ku nos ta keda kinan tambe pasobra ideal ta ku e ta un kaminda ku nan por kana yega anytime i alabes tambe den sentro di siudat ku tur e invershonnan ku gobièrnu ta hasiendo nos kier krese mas moveshon. Ke men si riba un djabièrnè despues di skol bo tin un grupo di alumno ta pensa hey what about mi bai un rato ban studia i mi bai kuminsá wak alvast djawo kaba kiko por ta ta un idea Pa mi próksimo eskohensia di estudio, si mi ke bai Hulanda, mi ke bai Merka, kiko ta kiko ta mihó, kiko ta pas mas pa mi. Tur esaki ta lokual ku ta e intenshon di e ofisina aki. Sumamente kontento i orguyoso pasobra nos a bisa tambe den nos akuerdo di gobernashon ku nos kier strukturá e preparashon di nos hóbennan mas mihó pa ora ku nan ta bai afó. I idealmente ta ku nos ta yega na e fase ku nos por guia nan eventualmente a base di dato tambe ariba e nesesidatnan ku pais Aruba tin den futuro pa lokual ku ta sektor laboral. Hopi bes tambe nan ta kisa estudionan ku kisas ta estudionan ku no fasilmente nan lo por haya un oportunidat na Aruba bek, pero kisas si. Anto eri nos por duna nan sierto konsehonan pa nan sa si nan hasi sierto estudio mes kiko nan por verwagt despues. Dus awor aki nan nos ta den e fase di apertura di Ban Studio su ofisina. Nos ta den un fase tambe di bai nos ta bai trata lokual ku ta kambionan den e lei di Aruba Lening. Tin sierto ahustenan ku nos ta bai hasi. E lei ta relativamente nobo i nos a identifiká algun kambionan nesesario. I tambe nos ta bai sigui ya inventarisá kambionan nesesario di por ehèmpel e proseso di ora ku bo ta mèld aan p'e lening, e komunikashon entre e studiante ku e mayor i ku e direksisnan. Bon, e Education USA ta un proyekto estrecho ku e konsulado merikano. Dus e konsul a hiba palabra awe, esei ta e konsul merikano na Kòrsou. Esaki ta un proyekto parsialmente finansiá dor di nan tambe. Dus Education USA ta wòrdu kargá parsialmente dor di nan tambe. Sí, nan lo tei pa duna e sosten nesesario, mas ku klaro den un aplikashon di visa bo mester semper por kumpli ku lokual ku ta e requirementsnan ku nan tin. Pa lokual ku ta e feesnan, nos a ripará ku hopi hóben no ta al tanto di ku kuantu skol Aruba na e momento aki tin MOU's será. Kiko esei ta nifiká? Ku hopi biaha e MOU ei ta baha e tuition fee bastante, ku nos ta pone ku e ta fit tambe den e kantidat di plaka ku nan ta haya via Aruba Lening. Durante e último seis luna mi mes a firma tres MOU nobo kaba ku tres universidat. Nos ta na e momento aki bezig ku onderhandeling pa lokual ku ta universidatnan na Canada, un mas na Merka. Dus tin hopi kanando, hopi sosodiendo i nos ta bai yuda tambe kinan publiká e listanan di universidat na Merka, college, ku nos tin akuerdo ku nan kaba. Anto kiko esei ta nifiká? Dus kada akuerdo ku nos tin tin un benefisio. Tin di nan por ta ta kai nèt den e grens di e begroting ku nan ta haya ku nan por come around waarschijnlijk ku nan Aruba lening òf nit. Tin ku ta keda tòg un tiki mas karo, pero un benefisio tin semper si ora ku nos sera e akuerdonan aki. Dus sigur e guia i informashon ei mester ta eifó i esei ta lokual ku ta e intenshon di e ofisina aki. Education USA is a program that we have worldwide where we help foreign students figure out the very difficult path on how to get into college in the US. Having gone through that process myself, having done that with my daughters, it's, it's a very daunting process. This program is exactly what students need to find out what the opportunities are. If I'm going to the US, how do I finance? Going to the US can be expensive, especially for college. What are my financing opportunities? How can I apply and perhaps get a scholarship? If I like sports, where can I find a fit? The specific programs, if you like nursing or whatever it is that your skill set that you're looking for, this is the program that will help you figure that out and find the right match. As far as the financing, that's exactly kind of information and the research that you can do for every university, community college. How much is it? What kind of financial aid do they offer? How do I apply for it? Would I qualify for it? So clarifying all that is what this program will be able to help you do research on and find out what the right fit and what your chances are and how to go about it. Um, with the visa process, also they have information about the process. Um, they are connected to us uh, in Curacao, where the consulate is actually at. That's where you would have to go eventually to apply for your visa. Uh, so that process is also um, explained, um, and we can guide you on, on how to fill the applications and everything. Um, with the right visa uh, as a student for whatever college you're going to apply to. Esei pues di preparashonnan ku ta tumando lugá ta hopi importante. Si antes e studiante outomátikamente tabata bai Hulanda, awendia hopi studiante ta skohe pa sea bai Merka, ta bira kada bia mas pagabel. Antes Merka tabata un opshon hopi karo i gobièrnu segun mi sea no ta pag'é òf ta ta paga tiki, anto na Hulanda i ta Ta yunan ku tin poko sèn so ta bai merka tempu ayá. Awendia manera bo ta ripará e nos ta hañando formanan nobo, areglonan nobo ku diferente universidat i college na Merka kaminda nos ta haña preis meskos merikano i e ta bira pagabel. Bo ta mira hopi hopi hende ta skohe Merka, hopi hende ta skohe Kòrsou. Universidad di Kòrsou tambe ta na bo varios opshon i tambe den region Latinoamerica, ta bai Colombia, ta bai otro siudatnan, otro paisnan. Mi konosé hende ku por ehèmpel na Europa en bes di bai Hulanda ta bai studia na Budapest. Ke men tambe tin opshon, tin tin varios otro kaminda, mundo a bira mas plat. I bo sa algo no, i tempu ayá nan ta bisa bo no bo bai studia na Hulanda bo mester bo Nederlands mester hopi bon. Awendia tur les na ingles. Of hopi les na ingles. Of mayoria. Hopi les. Bo por scoge. 80% ta na ingles. Bo por scoge. Na Hulanda mes, no? I, i kiko Hulanda hasi? El a hasi su universidadnan negoshi, paso ta bin muchanan den Europa, otro pais, Bin studia ta bin studia na Hulanda. Pa su, pa su seguridad, trankilidad, etcetera. I bo ta hay hopi di Aruba tambe, ta bai, mi yu por ehempel ta studia na Haagse Hogeschool, pero facultad na ingles. Ke men i i i pa un of otro motibo contrario na nos e generacion nobo ta masha versa den ingles pasobra nos a lanta ta wak Venevisión ku Radio Caracas i nos ta papia spañó pasobra di mucho ta esei bo tin opcion bo ta tin canal dies, canal diesdos i canal diestres despues seis ora tardi. Ku introduccion di cable tur cosa bira ingles na Aruba. Ora ku a bira cable e muchanan ku a lanta a nase despues. Desde ku nos amigo kome Kurt Kurt Harms a Kurt Harms a introduci cable na Cable TV. I momento a habri opcionnan kaminda ku muchanan fe chikito ta ta mas inclina na ingles i ta papia miho domina e idioma miho i hopi di e hobennan ahorita skohe pa sigui nan estudio den ingles i E ta dunando su frutonan. Ban wak, na Aruba tambe hopi di e estudionan ta cambia y ta bay hopi bia na ingles ora bo bay colegio EPI etcetera y ta algo un opcion pa pensa riba dje. No semper a kere cu e mundo ta cuminsa na Amsterdam caba na Den Haag y awor cu nos a ripara cu bo por bay unda cu ta bay studia bo no ta mara mas y e papel cu bo ta haya tambe tin gran balor. Tin un or mas 48 minuut. March Special, asina nan ta yam'é i esei ta Wendy's ku ta habi shete ora di mainta ku desayuno i te ku un ora di mardugá nan tin bo kuminda pa bo. Asina ta ku March Special bo ta haya e Dave's Single ku ta bai na dieskuater sinkuenta, batata, refresko i bo sandwich. I tambe kòrda ku e English Muffin Sausage Egg and Cheese Combo ta bai na diesdos florin. Sí, ya bo sa, busca di bo. Y Wendy's ta habri awor aki pa si abo ke ta saborea algo, bai Wendy's e momentonan aki, drive thru of nan dining room ta habri. Em, Cheap Bathroom and Tiles no ta anuncia cu abo no por perde e locura di descuento te cu 75% di tiles, bathroom accessories y tambe spiel, shower sets y hopi mas. Esey ta dia 27 y 28 di maart. Si abo tin tra bezig cu apartament, bo ta trahando bo cas y bo ke haya bo mueble, bo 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 tegelnan, mosaiconan, cosnan pa baño, etc. Cu un descuento grandi di 75%, bo no por perde esaki y e ta bay ta na Cheap Bathroom and Tiles cu ta keda den cura di Exco Demsa. Eynan ta caminda cu e ta situa. Tambe. Awe nos ta cuanto, Pascal? 24, te dios di anochi. Te 24. Na Sandy Bairro Lago Heights ta caminda di 6 ora y mei pa 8 ora y mei ta caminda cu web ta bay tin Gotito su team di web mas cerca di bo. Pa ricibi asistencia relaciona cu bo conexion y cuenta di awa, con pa paga via pay.away y usa web Aruba Chat, Webcare y hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA y na centronan di bario Lago Heights y Playa Pabou. Pero awe, awe, di seis ora y mei pa ocho ora y mei, web su team ta bezig aya na centro di bario Lago Heights, seis ora y mei pa ocho ora y mei. E pop-up market ta on tambe, kier acorda bo cu dia 28 di maart, 28 djasabra awo di nuebe ora y mainta pa dos or, na Plaza Lolita, Na San Nicolas, dilanti postkantoor na San Nicolas, ta bai tin atrobe e pop-up market, kaminda tin webo lokal na benta, kani kabrito, kani porko, piská, berdura lokal, jus natural, bolo i kos dushi, i diferente obra di man, artesania, i hopi produkto lokal. P'esei nan ta warda bo i bo por pasa einan di nuebe or pa mainta pa dos or, ta bai tin koi kome fo'i mainta kaba johnny cake, kroket, pastechi, i merdia tin lunch, Sopi, kumida krioyo, barbecue, roti, oxtail, kabritu stobá i hopi kos mas. Tambe tin tent pa bo sinta kome i hunga dominó i kids corner ku dino jump i e muchanan ku yega bo mesa tur haya nan raspao i cotton candy kompletamente gratis. Dia 25 di mart, esta mañan, ta bai tin un invitashon ta manda kinan Pastor Jairo Maduro ta manda un invitashon pa un misa krismal. E ta bai ta shete or di anochi. Na Parokia Inmaculadas Concepcion na Santa Cruz. Ekinan ta bai tei un celebracion eucaristico celebra pa Arzobispo Charles Jason Gordon y e clero di Aruba, Boneiru y Corsou, na unda lo bendiciona y consagra azetanan di catecumenado, azeta di enfermonan y Santo Crisma. Tur esaki ta bai tuma lugar. Princess Casino tambe ta corda bo cu nan ta habri for di dies or di mainta pa cuator di marduga. Caminda bo por yega hunga bo weganan di jackpot, hunga bo weganan di mesa y tur loke nan ta ofrece y tambe bo por bira un Royal Member pa colecta punto. Ok, tur esey ta posibel na Princess Casino na Embassy Suites cu ta warda riba bo. Nan tin roulette, blackjack y hopi wega mas cu nan ta ofrece pa abo participa aden. Anto e snacks y coy bebe ta lora y di for di diesnora na adelante di mainta tin wega y bingo ta ranca sali. Pasa rato dushi aya na Princess Casino. Lee and Sons Tambe ta full prepara cu tur loke bo tin mester p'e temporada aki di temporada di Cuaresma y Siman Santo. Anto si kier acorda bo cu nan ta habri, ok, nan ta habri y nan ta warda riba bo ofertanan pa Pascu Grandi, den Easter Magazine bo ta haye, pisca tempera, bacalao, carni pa pa riba grill y hopi oferta mas. Disfruta di tur e ofertanan aki aya na Lin and Sons ku ta habrí shete di mainta pa ochor, djadumingu nuebe pa tres. Tambe PKF ta ei pa bo, kòrda bon si abo tin un negoshi anto e aanslagnan di dem ta spanta bo, hasi bo desesperá, laga PKF yuda bo handle bo kosnan di bo finansas di bo negoshi. Expertonan pa handle bo taxes y finansas. Tuma decisionnan strategico den bo negoshi bou guia di expertonan den finansas. Bo finansa no mester ta complica, nos ta yuda bo simplifica. Nos ta ofrece advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements y nos ta ahí pa yuda bo tur cos bou djun dak. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Esei ta e number di telefon ku abo tin ku yama. Bo airco di auto no ta traha, no ta fria? Awel, e tin un problema. E ora ei bo tin ku bai na Vrolijk Enterprises, ku ta e kompania mas serio na Aruba pa drecha airco di auto. Dikon? Pasobra seka nos bo ta trese bo auto mainta, atardi bo ta haye. Nos ta traha ku afsprak. Anto e ora ei, tuma kontakto ku 741 28 31 i hasi bo pregunta, nos tin bo kontesta pa bo. Nos ta bende condenser, evaporators, radiator, compressors, tur esakinan nos tin pa bo na Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Pasa bishita nos. Um, Aru Parking, kòrda bon, abo ke bin den playa hasi bo respondinan, bo diligensianan, awel awoki Aru Parking ta duna bo e chèns. pa bo bai na un parkeermeter. Paga, por ehempel, pa tres ora pa bo hasi bo diligencia den playa, bo tin bo number di auto y bo por para tur caminda den un parkeervak di Aruparken. Para bon den un parkeervak pa bo haya problema. Para den bo parkeervak y kita tur problema for di mesa. Esey ta Aruparken. Bo ta paga un caminda y para tur caminda. Para aki den Havenstraat, si si ainda bo tin tempo ainda riba bo number di auto, bo ta para pa trae La Moderna, bai seka Chipi Chipi, bai seka Benchi Pik, bishit'é, tur esei ta posibel. Lycra Engraving ta e lugá kaminda bo por traha e e e piedra pa bo pone na e boka di graf kelder di bo ser kerí. I tambe bo por dreché fur'é ku kelder, tegel, marmer, hasi e graf kelder di bo ser kerí unu bunita Di tal forma ku e ta keda mahos manera poko santananan ku ta pata pati yerba mahos manera ta un mondi ba drenta. P'esei Lycra Engraving t'ei pa yuda bo. 699 0495 i hasi e graf kelder unu hopi bunita den santananan na Aruba. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden flit pafó kaba ku tur insekto. Si abo tin problema Ku fruminga, kakalaka, raton, djaka, no ta problema. Paso Primito t'ei pa bo. Tuma kontakto ku nan, pasa na nan kiosko na Dakota, hasi bo pregunta, bisa nan kiko ta bo problema i nan ta handle e pa bo mesora. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Hunter Security tin e servisio di security pa hotel, banco, condominium, eventonan, nan tin patrol services, bodyguard service, K-nine dog services y hopi mas. 741 0155. Tuma contacto cu nos awe mes. Y e peliculanan nobo a sali. Ok, nan tin They Will Kill You, un pelicula nobo, The Super Mario Galaxy Movie, Anto ku Midnight Premiere Show riba prome di april. Esaki ta Super Mario Galaxy Movie. Starting with Midnight Premiere Show riba prome di april. Imagina bo Paskel. Esaki ta bai ta diesosor i sinku e ta bai kuminsá. Wak pa bo tambe bin mir'é na Gloria. Organisashon, ah? Marduga? Ta drumimento tin. Well, ya bo sa. No, e tempo ya ta tei. E ta, ta, e koe a bai fin moda, pero e, e tempo ya esei ta te kos. Organisashon Kabayista Arubano ta bai tin nan selebrashon dia 28 di mart i 29 di mart, 5 djatardi, 4 or na Via Floralina. Nan ta warda bo pa bo disfrutá di e kompetensia di kabai. Entrada ta grátis. Si bo ke reservá un mesa asina mes, bo por yama 594 75 80. E kampion ta habita e tresor ku bo piská ku ta warda riba bo. Mulato, pargo, konofes, tuna na mochi, masha dushi mes, brother. E awor a bira mi piská preferí. P'esei mi ta papia di dje. E mochi tuna, tremendo e ta. Ya bo sa. Laga nos bai um, continua ku e ultimo parti aki kaminda ku um, bo sa ku awe esaki tambe ta algu mi tin ku pasa, bo sa. Ta tin un hit and run, no? Un hit and run. Prome ku bai na e parti aki, ta tin un hit and run. Kaminda e auto aki a dal un auto ku e bai. Na bai su tras, pero asina me e no a para. Esaki ta e daño ku el a laga atras. Esaki ta e auto ku el a dal. Anto esaki ta e auto ku a kore bai i nan a bai su tras, pero asina me la dòs nan bai laga nan. A 33871. Polis ta na altura kaba. A 33871. A 33871. Esaki ta e vehíkulo ku ta ku a kousa un aksidente i kore bai. Pero nan a logra siguié, el a bai laga nan tòg, pero nan a saka un potrèt si di e outo ku e number. A, 33871. Mester eksponé tur e hendenan aki. Bo a kometé un hit and run? Awèl, ata bo kos aki. Nos ta eksponé bo pa bo sa kiko ta kiko mesora. Em, tambe, Aruba, un historia di amor i sakrifisio. Shelu riba tera lo konmové komunidat. Esaki ta loke ta e preparashonnan ku ta andando i ta un Kamin di Krus bibu ku ta bai tin tambe. I nos koleganan a hasi entrevista ariba e tematika aki i awe nos ta presentá kiko tur tin na kaminda. E obra teatral aki ta yama El cielo. en la Tierra. De unda ta nace e nomber? Na december nos a haci un drama cu tabata yama Ora Cielo ta bin na Tera, el a bin na Tera. Ahora akinan cu ta Semana Santa nos a yam'e El Cielo en la Tierra. Kico si ta? E ta un drama unda nos ta bay mustra e hendenan kico a pasa den cielo ora Jesus tabata sufri su muerte. Dios a manda su angelnan, pero angelnan no por haci nada. E nan a wak tur cos, Dios a bisa, Boso por tei, pero boso no por haci nada. Anto kico nos ta mustra den e drama akinan? E impotencia de angelnan, de wak kico nan ta haciendo cu Dios, cu nan ta wak a Dios, a Hesus y Hesus ta bisa, No por haci nada, keda ketu. Anto de esey ta trata e drama aki y tambe e dolor cu su mama ta sufri. Pasobra Maria tabata sa cu e dia ta ta por bin, pero ora un mama ta wak con kico nan ta haci cu su yu, esey ta hopi duro. Anto nos kier tambe mustra esey y en realidad nos kier mustra E amor i pasion ku Hesus a hasi i a duna nos pa bai krus pa e perdon di nos pekaunan. Mi ta bida tur e hendenan ku no ta konosé e historia o ki ki por ta no ta tin hopi asi konosimiento kiko a pasa un Biernes Santo, kiko nos ta selebrá, kiko nos ta rekordá. Mi ta bida tur e hende ei ta Un dia pa famia e por bin hende grande, hende muchanan, e ta gratis. E ta un drama ku nos ta hasi komo iglesia para evangelisá i pa konsientisá e hendenan kiko en realidat a pasa djabièrnè santu. E ta akinan na Odres Nuevos, Paradera kuatro, seis ora i mei. Mi ta konsehá pa bin mas tempran pasobra mi sa ku auditorio aki ta bai full yen. Ta Biernes Santo, dia tres di abril. E biaha aki e storia ta un tiki mas fuerte y e biaha aki e publico lo wak un biaha mas kico Maria lo por a pasa den ora cu nan a hiba Jesus na cruz, tur su emocionnan, su pensamentonan, su preocupacionnan y mi sinceramente E papel aki, e biaha aki e no ta mas fácil, e ta un tiki mas duru, sabiendo kon fuerte e historia aki ta, pero tambe e ta e storia di mas importante den mundu. Dikon? Pasobra Hesus ta e rason pakiko nos ta akinan, pakiko nos por tin un chèns un biaha mas pa mehorá nos bida, pa transformá nos bida, pa kambia nos kurason i tur esei ta posibel danki na lokual Hesus a bin hasi den e mundu aki pa nos. Den e palabra nos ta wak ku Hesus ta tin e poder di ku un palabra so e angelnan por a hasi lokual e ta ta ke liber'é. Pero Dios ta tin un plan i e plan ta ta pa e bin sakrifiká su mes pa humanidat. Anto e angelnan por a hasi tur esei pero nan tabata na na merset di di e palabra di Dios ku a bisa nan a bin pa duna Hesus fortalesa. Anto esei ta e funshon di e angel Gabriel ku nos tin anan mirando tur kos ku ta pasa i dunando Hesus fortalesa den e sket ku nos ta bai hasi. Anto esei ta e parti bunita ku Cristo bin pa muri anto e por a e por a duna un palabra i tur kos a kaba. Pero e amor a tene ku el a pasa e proseso pa ami i abo awe por ta libremente bin serka dje i wòrdu duna un oportunidat nobo, haña un bida nobo i tin un bida nobo den dje, un bida di pas, un bida di amor, un bida yen di goso i goso berdadero. I mi ta invitá bo dia tres pa bo bin wak e drama ku ta bai tin. E ta bai ta tremendo, e ta bai impacta bo y e ta den un temporada cu nos ta wak tur loke ta pasando rond di mundo. Nos tin cu busca di Dios, so e ta e unico caminda. Asina e preparashonnan ta andando pa tur e dianan ku ta biniendo pasobra ta bai bira un Siman Santu ta kuminsá dia bintinuebe di mart, djadumingu di Rama, i einan lo bai sigui kaminda dia tres di aprel ta bai bira e e djabièrnè santu i dia sinku ta bira e Pasku di Resurekshon. Ke men Esaki ta bira un siman tambe poko pisá despues di djadumingo, e siman santu, bièrnè santu, etsetera. Entonces hopi hende ta pendiente pa esaki. I ta e temporada haldo tambe ku hopi hende ta kome piská i ta nèt e temporada ku no tin hopi piská. Bo ta komprendé? Esei ta e hendenan ku ta ègt sigui e proseso di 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 kuaresma ta hopi fiel na e tipo di kosnan aki. Manera ta konosí, djasabra awo tin e Vibra Latina Festival. Anto un dje kantantenan, un dje artistanan ku ta kresiendo den bachata ta Dalvin La Melodia. Ami a mir'é, a bai, ami ku Patrick mes a bai dos dia, nos a bai un djaranson mi bek un djabièrnè segun mi. Nos a bai Repúblika Dominikana kaminda ku nos a bai mira e presentashon di e personahe aki ku ta un un hoben ku a kuminsá kanta riba riba TikTok koni i kanta kanshonnan di bachateronan masha konosí i ku a wòrdu gará pa e bachateronan grandi ora nan mira su talento. I awe el a kore mas ku un luna di tour na Repúblika Dominikana, na Europa. Europa, diferente parti, na Amsterdam, na Spaña, tur kaminda. I el lo bai ta na Aruba dia 28. E ta bai ta na Aruba i e durante su tour na Europa e mester a bin bek un dia huntu ku su grupo na Repúblika Dominikana pa risibí e premionan, un dje premionan grandi di Repúblika Dominikana, ku ta e Premio Soberano. I aki bo ta mira kon nan a risibié i e ta tin otro hen, otro partisip, otro artistanan tambe òf figuranan popular na Repúblika Dominikana ku tabata kompetí huntu kuné i e ta esun ku a sali e ganadó. I nos ta bai tene na Aruba dia 28 un bachatero yong, tremendo, pegá den tur e barnan dominikano na Aruba, bo ta skucha su kanshonnan i e ta masha popular mes. Pero laga nos wak kon el a risibí su premio despues ku nan a sak'é un dia for Europa pa bin tuma premio pa bai bèk pa asina sigui e tour ku e tabata tin. Awoki su tour a ta kabando i lo ta bolbiendo pasobra dia 26 si tur kos ta bon e lo yega Aruba. Laga nos wak un rato. Revelación del año. Dalvin La Melodía. Ebenezer Guerra. Marta Candela. La Fiera Típica. Revelación del año. Ellos querían otra revelación. Eh, pajarito. No, esta es la revelación del año. Ay, ay, ay. Y el soberano es para... ¡Dalvin la Melodía! Quedaste del cielo en nombre del amor. Tu alegre sonrisa me enseña la vida el camino mejor. Cuando iban acabando mis fuerzas de ir caminando, me dices que vino y que aún se llora. Dalvin. ¿Y Dalvin? Bueno, queremos agradecer a Croarte. De verdad Muchas que gracias. Gracias por el honor, por el placer de esta estatuilla. Un aplauso, un aplauso. Ven, ven, pero... Ven que el tiempo es oro. Agarre eso. Me siento muy orgullosa, agradecida con Dios. Eh, no tengo palabras, en verdad. Primeramente, gracias a Dios, después gracias a ese público hermoso que lo ha apoyado desde siempre. Y seguimos para adelante y el límite sea el cielo. Este es el primero de muchos en el nombre de Dios. Y para adelante con papá Dios. Muchas gracias. E señora a ricibi e premio pasobra e tabata preparando pa duna su presentacion den e mesun evento grandi aki cu tabata tin. Y esaki tambe nos ta bay duna bo djis un tiki di dje kico ta e presentacion cu e artista aki hoben cu awor aki ainda no bo por trece Aruba pero den futuro e lo bira un Romeo Santos cu practicamente bira impagabel. Laga nos wak con su señora a tuma e premio. Y e mes tabata preparando hunto cu su banda completo pa duna e presentacion cu awor ki nos a mustra bo. En mi camino días de sol y oscuridad, la mentira y la verdad. Y he caído tantas veces siempre al margen de mi error y he pagado con dolor. Pero ahora veo mi vida como un nuevo amanecer. Porque Dios me concedió alguien que llame mi sueño y no sé cómo agradecer cuando en mí se iluminó. Chiquilla bonita, llegaste del cielo en nombre del amor. Tu alegre sonrisa me enseña la vida, el camino mejor. Con la luz de tu mirada, hoy ya no me falta nada. Chiquilla bonita, siempre te de amar. Esei ta djis un dje cancionnan cu e ta presenta. Y asina ta beti hopi mas tambe dia 28. Djasabro. Si bo ta un amante di bachata y bo ke. Y yega trempan. Bin trempan pasobra esaki ta un dje artistanan cu lo bay tey. Busca bo ticket for djawor y caba. Aruba, esey te no Patrick? Esey te ruman. Esey te. Mañana nos tin mas informacion pa bo den e noticiero di Enfoke. Nos ta agradeci bo masha. Ayera mi na tey. E sunchi dushi pa bosnan. E ta bin mane met terugwerkende kracht. Asina mes. Retroactivo y mañana bo tin otro tambe pasobra mañana ta djaranson dia di tur corazon. Ya bo sa. Ah, acabe ma bin cu sunchi suficiente di sper pa mi parti. Ya bo sa. Patrick. Te mañan si Dios ke. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, pa norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa Norte bon tayer. Djasabra, 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe. E men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Shabuya ku Subway su seafood subs nan nobo. Tres reseta inspirá pa e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of graniet seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 pa mas informacion.